Tere hommikust, austatud Riigikogu! 8. koosseisu 9. töönädala neljapäevane istung on alanud ja alustame sünnipäeva tervitustega. Jüri Adams ja Aivar Sõerd. Palju õnne! Kuid see pole veel kõik. Nüüd on aeg eelnõusid ja arupärimisi üle anda. Palun, Enn Meri. Aitäh, aseesimees. Mul on, lugupeetud kolleegid, au, et anda teile eelnõu, mille eesmärgiks on, et kehtestada käibemaksu maksustamise perioodiks kuni 200 000 ja kuni 10 töötajaga väike ettevõtetel üks kalendriaasta ning 200 000 kuni 2 miljoni eurose aastakäibega kuni 10 töötajaga väike ettevõtetel kolm kalendrikuud. Pikem käibemaksu maksustamisperiood vähendab väike ettevõtetel ja maksu- ja tolliametile halduskoormust ja paraneb ka nende likviidsus. Vähem bürokraatiat võimaldab mõlemal osapoolel keskenduda põhitegevusel ja muudatus edastab sõnumi, et riik on võrdne partner ning teeb ka omalt poolt kõik, et ettevõtlus võiks arendada. Väikeettevõtete olukord muutub ka õiglasemaks. Henn Põlluaas. Lugupeetud eesistuja, head kolleegid! Meil on siin viimaste nädalate jooksul üles kruttinud väga olulises teemas skandaal, ma ütleks, mis puudutab Eesti nii sise- kui välispoliitikat ja laiemalt meie tuleviku ja edasi kestmist nii riigi kui rahvana. Te teate väga hästi, millest ma räägin. Ma räägin ÜRO globaalsest rändepaktist, millega teatud seltskond ka siin Eestis põleb innust ühineda. Valitsus on tupik seisus, ei suudetud midagi ära otsustada. Parlamendi eest on püütud kogu protsessi alates kevades saadik salaja läbi viia ja püüda hoida parlamenti võimalikult eemal sellest. Nüüd, kui sotsidel ei jäänud midagi enam üle, ei suudetud valitsuses oma tahet läbi suruda, siis teatas nende esimees, et anname otsustuse siis ja arutelu õiguse riigi kõige kõrgemale instantsile. Riigikogule. Aga me teame ju kõik, et see avaldus, mis siia tuleb, see ei ole mingisugune arutelu, see ei ole mingi otsustamine, see on puhas fars ja demokraatia markeerimine, sest me võime siin otsustada mida iganes, sellest ei ole mingit tolku. Küsimus on niivõrd oluline, et selle küsimuse tuleb panna rahva hääletusele ja selle ettepaneku Eesti konservatiivne rahvaerakond siin ka teeb. Küsimus on väga lihtne. Kas te pooldate Eesti Vabariigi osalemist ÜRO globaalses rändepaktis ja põhiseaduse järgi on kõige kõrgem võim riigis Eesti rahvas ja las Eesti rahvas otsustab ilma, et keegi siin mingisuguseid poliitmänge ja muid häbiväärseid samme astuks. Las rahvas otsustab meie tuleviku üle. Aitäh! Austatud kolleeg, ma igaks juhuks täpsustan, kas tegemist on eelnõuga või ettepanekuga? See on eelnõu rahvahääle korraldamise ÜRO globaalses rändepaktis osalemise küsimuses. Asi selge. Olen Riigikogu juhatuse nimel vastu võtnud kaks eelnõud ja menetleme neid vastavalt Riigikogu kodu- ja töökorra seadusele. Head kolleegid, kohaloleku kontroll, palun!
Istungist võtab osa 77 saadikut. Olulise tähtsusega riikliku küsimuse, kuidas lühendada ravijärjekordi, arutamise kord on lühidalt all järgnev. Kõigepealt Eesti Perearstide Seltsi juhatuse liikme Kivimäe Perearsti Keskuse perearstik dr. Karmen Jolleri ettekanne kuni 15 minutit. Seejärel küsimused ja vastused kuni 15 minutit. Sihtasutuse Viljandi Haigla juhatuse liikme psühhiaater dr. Katrin Kaarma ettekanne kuni 15 minutit ja küsimused vastused jälle kuni 15 minutit. Eesti geenivaramu asedirektori populatsiooni ja funksionaalse genoomika vanemteaduri filosoofia doktor Tõnu Esko ettekanne kuni 15 minutit, küsimused ja vastused kuni 15 minutit. Tervise- ja tööminister Riina Sikkuti ettekanne kuni 20 minutit, küsimused ja vastused kuni 15 minutit. Riigikogu liige saab esitada ettekandjatele kokku kuni 2 küsimust. Pärast ettekandeid ja küsimustele vastamist avame läbirääkimised ja Sotsiaaldemokraatliku erakonna fraktsiooni palvel teen Riigikogule ettepaneku, et kõigepealt esineksid sõnavõttudega fraktsioonide esindajad. Arutelu lõppemisel Riigikogu otsust vastu ei võta. Kui juttu jätkub kauemaks, siis Sotsiaaldemokraatliku erakonna fraktsioon on teinud ettepaneku pikendada istungi aega kuni päevakorra ammendumiseni, kuid mitte kauem kui kella 14.00. Selle teema ja küsimuse juurde tuleme tagasi orienteerivalt kell 12:30. Austatud Riigikogu, kutsun kõnetooli Eesti Perearstide Seltsi juhatuse liikme Kivimäe Perearstikeskuse perearsti dr. Karmen Jolleri ettekandeks aega kuni 15 minutit ja riikliku küsimusena, kuidas lühendada ravijärjekordi. Palun. Austatud Riigikogu esimees, saadikud, mul on väga hea meel, et mind täna siia kutsuti, et ma saan rääkida perearstide rõõmudest ja ka muredest. Ma saan aru, et slaidid on nähtavad, jah? Väga hea. Ja. Ma tahaks alustada sellest, et kui inimene otsustab õppida arstiks, siis see on pikk ja väga raske tee. Ja mitte ükski arst ei õpi selleks, et teha oma tööd halvasti. Kui me õpime, siis terve selle õppimise aja jooksul sisendatakse meile, et meie töö on kunst ja meie tööl on omaette väärikus ja meie töö on inimese heaks. Ja kui me selle 10-aastase õppe lõpetanud oleme, paljud ka palju kauem, siis meie eesmärgiks ongi see, et inimesel oleks hea olla ja et oleks õnnelik. Ja arst, kes on suutnud inimest aidata, tunneb oma tööst rahulolu. Kui nüüd rääkida perearsti tööst, siis perearst näeb inimest väga laialt. Me arvestame alati sellega, kust inimene tuleb, kust ta on olnud ja kuhu ta läheb ja kust ta on praegu. Lisaks sellele, et me uurime tema tervist, me ka alati küsitleme, kuidas on lood lähedastega, kuidas on tööga ja muu eluga. Et me seda nimetatakse holistiliseks käsitluseks ja me püüame vaadata inimest alati kui tervikut ja me püüame alati lähtuda inimest endast. Perearsti töö on väga põhjalik, aga inimese jaoks on ta suhteliselt ajasäästlik. Sest palju tööd ma teen ära juba enne, kui inimene tuleb. Ma vaatan, enne kui inimene tuleb minu kabinetti, ma teen lahti digiloo ja ma vaatan ja otsin tema kohta andmeid, vaatan, mis ta on enne meie juurest, nii et ma enam-vähem tean, miks ta tuleb. Kui õde võtab vastu kõne ja inimene soovib registreerida ennast arsti vastuvõtule, siis arati inimene ka ütleb,
et miks ta tuleb, nii et ma juba natuke tean, mul on taust olemas. Ja sellest lähtuvalt, kui inimene siis jõuab kohale, me saame suhteliselt kiiresti oma asjad aetud, võib-olla 20 minutiga. Perearsti juures ei pea inimene kunagi ootama tunde. Perearstid teevad väga paljusid asju tänapäeval. Kui vanasti, ütleme, enne kui perearstisüsteemi olid meil üldarstid ja nemad andsid saatekirju, kirjutasid mõningaid uuringu vereanalüüsi saatekirju ja see oli ka kõik. Nagu näete siin, ma panin ka mõned pildid üles, et meie töö võib olla väga lihtne, me mõõdame vererõhku, aga võib olla ka palju keerulisem, ehk me ka opereerime. Et see on, me teeme väga paljusid asju. Ja inimene sageli ootab, et ta saab, peab abi saamiseks jõudma eriarsti juurde, aga tegelikult väga paljud probleemid saavad lahenduse juba koduses, tuttavas perearsti keskuses. Ja sageli inimesed väga rõõmustavad selle üle, et tegelikult kui on hea kontakt perearstiga ja kui perearst tunneb oma tööd ja ta jaksab seda teha, siis inimesed on väga rahul sellega. Perearst ja pereõde on oma ala tippspetsialistid. Me ei ole lihtsalt suvalised arstiteaduskonna lõpetanud või õenduse lõpetanud töötajad. Me oleme tippspetsialistid. Me teame täpselt, mida me teeme. Me teame täpselt, kuidas inimesel olla kõige kasulikum. Tõin lihtsalt väikesed näited sellest, kuidas käsitletakse kroonilisi ja ägedaid haigusi EMO-s ja perearstikeskuses. Milline taseme erinevus on? EMO-arstid, ma olen töötanud ka EMO-s arstina ja EMO-arstid on suurepärased spetsialistid, nad on väga targad ja ma alati imetlen neid ja nende oskusi. Aga nende eriala on hoopis teine. Nemad on selleks, et päästa inimese elu ja välistada inimese tervise halvenemine. Aga perearst on arst, kes loob vundamendi tervisele. Aitab ennetada. Kui on nüüd see inimese elu päästetud, siis meie oleme need, kes uuesti maja kokku panevad, ehitavad, nii öelda maja, mis on lagunenud, et me aitame inimesel tervist hoida ja säilitada. Lisaks ennetamine on alati odavam, on alati säästlikum nii inimese jaoks kui ka riigi jaoks. Näiteks, kui inimene läheb, ma tean inimesi, kes on käinud EMO-s kõrva loputamas, meie juures teeb seda pereõde ja EMO-s teeb seda kõrvaarst. Ja millised vahendite erinevused, millised hinna erinevused. Et, meie suureks mureks on see, et meil on selleks, et osutada kvaliteetset teenust, on meie nimistud kasvanud liiga suureks. Tegelikult võib-olla ei olegi kasvanud, need nimistud on olnud umbes 10-15 aastat enam-vähem sama suured, aga meie elanikkond vananeb. Ja teiseks, me võtame endale järjest enam ülesandeid. Teadus areneb, meie võimalused arenevad, me õppime juurde. Tänapäeval näiteks perearstid oskavad teha ultraheli, röntgenuuringuid, nagu ma rääksin, me opereerime. Me tahaksime, me isegi jälgime rasedusi. Põhimõtteliselt me oleme õppinud vastu võtma ka sünnitusi. Me oleme hästi laia eriala spetsialistid ja me suudame praktiliselt igal erialal teatud tasemeni anda inimesele väga head ja kvaliteetset abi. Aga kui meil ei ole selleks aega, ja kui meil ei jää aega inimese jaoks ja tema probleemi süvenemiseks, sellepärast, et järjekord on ukse taga. Ja kui inimene ei jõua meie juurde õigel ajal, sellepärast, et mul on liiga palju nimistus inimesi, minul näiteks on 2200 patsienti, normiks loetakse meie perearstide hinnangul, me võiks olla 1600. See tähendab, et selle 600 inimese jagu on tegelikult minu töö raskem ja ka mina tunnen ennast halvasti, sellepärast, et korduvalt ja korduvalt ma avastan, et ma olen mõne patsiendi lihtsalt ära unustanud. Ma korraldan analüüsid, korraldan uuringud ja siis selgub, et ta on kuhugi rippuma jäänud. Näiteks inimene ei ole ise tagasi tulnud. Ja mul ei ole ka, noh, siit me jõuame ka otsaga tarkvara juurde. Mul oli esmaspäeval viimati selline juhtum, kus ma avastasin, et nädal tagasi olime me teinud ühel patsiendil vereanalüüsi, kus olid väga kõrged põletiku näitajad. See patsient oleks tulnud saata vähemalt 2 päeva jooksul, ta oleks pidanud saama kas antibiootikum ravi või hinnata tema seisundit täpsemalt, võib-olla saata EMO-sse. Ja ma avastasin selle nädal hiljem. Ja see oli sellepärast, et meie arvutiprogramm oli värvinud selle analüüsi kollaseks, mitte punaseks ja õde, kellel oli väga vähe aega analüüsi hindamiseks, ei märganud seda.
Ja nädal aega oli see inimene kodus, ta tuli uuesti arsti vastuvõtule, tal oli aeg kirja pandud ja siis me suunasime ta kiiresti otse EMO-sse, sest meil ei olnud enam võimalust teha lisauuringuid, me kartsime, et tema enesetunne võib väga kiiresti halveneda. Et see on üks, tähendab, meie töö peab olema terviklik, arvestama väga paljude asjadega ja sellepärast meil peab olema aega ja meil peab olema head vahendid, et teha oma tööd hästi. Ja mida me olemegi siis püüdnud küsida riigilt, on see, et mis vajab ka kindlasti täpsemaid analüüse, et meil oleks võimalik töötada vähemate inimestega, aga kvaliteetsemalt. Eestis on praegu umbes 800 perearsti. Tuleb kindlasti hinnata juurde, see on nüüd pikk perspektiiv, et kui palju oleks vaja arste ja kindlasti ka väga häid õdesid juurde koolitada. Me tahaksime kindlasti suuremaid võimalusi patsiente uurida. Praegu on meie rahastus selline, et mul on teatud fond, mille raames ma saan teha uuringuid. Ja kui see saab otsa, näiteks kui mul on suur nimistu, siis see fond saab mingil hetkel otsa ja selleks, et teha mingid uuringud, ma olen sunnitud suunama inimese edasi eriarsti juurde. Inimene ootab 2 kuud eriarsti järjekorras, siis ta ootab 6 aega uuringu järjekorras ja siis ta tuleb uuesti eriarsti juurde, lõpuks jõuab minu juurde. Et see on ajasääst ja rahasääst, kui meil oleks natukenegi rohkem võimalusi uurida. Me vajame kindlasti juurde tugipersonali. Assistenti, kedagi, kes aitaks praksist juhtida, hallata, kedagi, kes kas või kui toru läheb katki, kutsuks torumehe. Praegu me teeme ise seda. Mina perearst olen sunnitud näiteks ka jälgima, kas minu arvuti tarkvara on kaasaegne ja turvaline. Ja see on seadusest tulenev kohustus. Mul ei ole ressurssi selleks, et panna seda kellelegi teisele. Mentorlussüsteem. See on nüüd selline süsteem, kus perearstid hakkavad üksteist toetama. Selle alused on juba paika pandud ja see hakkab loodetavasti varsti tööle. Samamoodi on läinud käima tervisekeskuste projekt, mis võimaldab seda, et perearst ei jääks üksi, et ta vajadusel oleks ka temal võimalus olla haige, olla oma lapsega kodus, kui ta on sünnitanud lapse või kui laps jääb haigeks. Ma tean kolleegi, kes tuli 3 kuuse lapse kõrvalt sellepärast tööle, et tal ei olnud asendajat. Ma ei kujutaks seda olukorda ette. Kui tulla uuesti tagasi meie tarkvara juurde, siis üks asi on see, et meie tarkvara võiks olla selline, mis aitab meil teha otsuseid. Otsustustugi on plaanis luua, aga see tarkvara, mille külge see peaks tulema, see on aastast 1997. On tehtud uus tarkvara, mis on praktiliselt sama hull. Ja tegelikult ei ole isegi nii oluline võib-olla see perearsti tarkvara, kuivõrd üleüldse ühtne IT-süsteem, kuhu oleksid kaasatud ka inimesed ise, patsiendid näiteks. Kui mina võtan vererõhurohtu, siis tuleb mulle teavitus, Karmen, meie arvestuse järgi on teil jäänud ravimid veel nädalaks. Kas soovite tellida uue retsepti? Mina vajutan, jah. Siis tulevad mulle mu vererõhuravimid, ma teen klik, mida ma soovin, läheb teade kuhugi, oi Karmen, te ei ole juba peaaegu aasta käinud oma perearsti juures, teil oleks vaja teha vereanalüüsid ja ikka kee, kas te soovite aja kirja panna? Teen klik, muidugi, ja siis läheb teavitus perearstikeskusse, kas on siis kõne, on see mingi chat või on see e-mail, see peab olema tänapäevane. Me peame suutma nii, nagu me panka kasutame, näiteks kui ma lähen poodi, ma avastan, et see kaart, millega ma tavaliselt maksan, on koju jäänud, aga on teine kaart, mille peal ma ei hoia raha, siis ma saan teha ja mul on natuke sajapärast on raha kaardi peal. Täpselt samamoodi peavad olema inimesele kätte saadavad tema terviseandmed, tema ravimid, tema suhtlus arstiga või perearsti keskusega näiteks. Et see hoiab nii meie aega kokku, kui ka inimeste aega kokku ja see loob inimesele võimaluse olla terve. Ja nagu te näete, ma panin siia sellise slaidi, ma ei hakka sellest pikemalt rääkima, aga me arvutasime välja perearstide seltsis, et kui arstil on võimalus 5 minutit rohkem rääkida patsiendiga, selle asemel, et arvutis surfata, siis hoiab see kokku keskmiselt 4,5 miljonit aastat kokku. Et kui teil on kunagi võimalik otsustada, siis palun ühtne korralik tänapäevane normaalne tarkvara ja me oleme kõik teie suured sõbrad. Ma tahaksin rõhutada EMO teema valguses seda, et üks kõik kui hea ja tark ja tubli on perearst, patsient läheb ikka sinna, kuhu tal on mugavam minna. Ka mina, kes ma töötan praksises, mis on juba
noh, on aastaid olnud kõige kõrgema taseme praksis, ka minu patsiendid lähevad EMO-sse. Lihtsalt sellepärast, et tema tahtis tulla vastuvõtule kell 10, aga minu vastuvõt hakkas kell 12. Läheb EMO-sse, seal tema saab arsti juurde kell 4 või võib-olla 5. Et patsient ei oska alati oma tervist ise hinnata. Et sellepärast peame me looma sellise meditsiinisüsteemi, mis aitab patsiendil natuke lihtsamalt otsustada, kus ta abi saab. EMO-arst ei ole perearst, sellest ma juba rääkisin. EMO-arsti eesmärki ülesanne on inimene jätta ellu ja jätta võimalikult terveks ja edasi tegeleb perearst. Praegu aga on EMO-s väga palju selliseid patsiente, kellega oskab tegeleda perearst, aga ei oska tegeleda EMO-arst. Ja EMO-arstid on väga-väga frustreeritud sellepärast. Ja kui me loome perearsti süsteemile tugeva aluse ja me suudame jätta, näiteks Maailmapanga hinnangul on kardioloogi vastuvõtul umbes kolmandik patsiente neid, keda saaks ravida perearst. Neurokirurgid ise räägivad, et kolmveerand nende patsientidest on seal selleks, et õppida võimlemist. Neil ei ole neurokirurgi vaja. Neil on vaja füsioterapeuti, võib-olla pereõde. Et kui me suudame hoida patsientid seal, kus nad peavad olema, siis muutub eriarsti abi ka kättesaadavamaks. Eriarsti järjekorrad lühenevad selle võrra. Ja ka eriarstid tunnevad ennast paremini, ka neil on aega pühenduda patsiendi ravimisele, selleks, milleks nad on õppinud, mitte et teha tööd, mis neile ei sobi. Ja praegu on üks väga hea süsteem, mis on juba väga hästi käima läinud, on e-konsultatsioon. See on selline süsteem, kus perearst kirjeldab väga põhjalikult ära eriarsti jaoks patsiendi. Dokumentid saadame ära. Eriarst vaatab, aha, see on selline patsient, ma annan mõned nõuanded perearstile ja saadan info tagasi. Ja ma saan targemaks, esiteks, ja patsient saab eriarsti konsultatsiooni ja abi niimoodi, et ta ei pea üldse kuskil käima. Ja minu patsientid on sellega olnud rahul. Või vaatab eriarst seda, et oi-oi, olukord on kehv ja patsientile helistatakse ja kutsutakse vastuvõtule näiteks 5 päeva jooksul, mis tänapäevases tavalise registratuuri kaudu registreerimisel on ju võimatu. Mulle just kirjutas üks patsient, et tema tahab saada neurokirurgi vastuvõtule, sellel meil ei ole seda e-konsultatsioonisüsteemi tehtud veel neurokirurgidega. Et, no, et mina suunasin teda ja ma küsisin, kas sa oled aja saanud? Ei, ma tean, et ma pean 6. detsembril helistama ja siis ma võib-olla saan. Et järgmine võimalus on siis 6. jaanuaril. Et tegelikult see järjekord siin neurokirurgi juurde on veel pikem, sest me ju ei tea, kui paljud inimesed üritavad pärast 6. detsembrit saada vastuvõtule. Kindlasti peaks olema EMO-sse suunamisel eelnev selektsioon, mida saaks teha väga vabalt perearst, pereõde, miks mitte ka nõuandetelefon 1220. Ja meie perearstidega arvame, et väga hea lahendus ei ole perearsti keskusi kauem lahti hoida. See nõuab lisapersonali, lisarahastust. Aitäh teile. Kui kellelgi on veel hiljem küsimusi, siis ma lähen siit ära, et siis saab mulle e-maili saata. Doktor Joller, täname optimistlikult turvalise, kuid ometi realistliku ettekande eest töö sõna jää või haigeks, et teie patsiendiks saada. Küsimuste vooru pikkuseks on 15 minutit. Külliki Kübarsepp, palun. Aitäh, hea aseesimees, aitäh ettekande eest. Ma just tahan küsida sellel viimasel lause teemal perearstikeskuste või perearstide vastuvõtu ajad ja miks ikkagi me ei mõtle laiemalt, et ka näiteks perearsti süsteem võiks olla avatud ka näiteks laupäeviti, sest väga palju teenuseid on ju võimalik meil Eestis kätte saada ka laupäeviti, kas või kõrgema visiidi tasu eest või mingisuguse suurema erapanuse eest, mis kindlasti võib-olla oleks suurem panus selle eriarsti ravi järjekordade lahendamiseks, sest noh, minu isiklikult on positiivsed näited, aga minu lähikonnas ja väga paljud inimesed toovad täitsa kreisisid näiteid, kus lihtsalt nad tunnevad, et nad hüljatud kogu selle arsti süsteemi poolt ja ma arvan, see ei ole positiivne meie terve ühiskonna suhtumise mõistes. Absoluutselt, nõus. Ma arvan, et need inimesed on sattunud väsinud perearsti otsa ja meil on palju väsinud perearste. Me oleme ülekoormatud,
me ei saa võtta puhkust, meil ei ole lubatud olla haiged, seepärast, et kui mina olen haigeks, mul ei ole kedagi asendama võtta. Ja see väsitab kohutavalt. Ja see on põhjus, miks perearst ei suuda anda endast alati seda panust, mis sa tahaks anda. Praegu on ilma nimistuta ligi 40 perearsti, kes tähendab ilma perearstita ligi 40 perearsti nimistut. See tähendab, et meil on puudu praeguses olukorras 40 perearsti. Perearstide keskmine vanus on 55 plus. See tähendab, et me jääme varsti pensionile ja meil jääb järjest vähemaks. Õnneks me oleme suutnud hoida perearstide lippu kõrgel, nii et noored on hakanud palju suuremat huvi tundma meie residentuuri vastu. Ja sellel aastal esmakordselt kogu peremeditsiini ajaloos oli vaja suurendada residentuuri kohtade arvu. See tähendab, et ma loodan, et see trend jätkub. Aga miks see võiks laupäeval lahti olla, et esiteks ongi, meil ei ole personali. Teiseks see nõuab mitte ainult perearsti olemasolu, vaid see nõuab ka pereõde, ultraheli, röntgenid, laborit. Lisaks ultrahelitehnikud, laboritehnikud, röntgenitehnikud ja nii edasi. Et see ei ole ainult see üks väike tuba, kus istub arst kahe pälja käega. Et meil on vaja ikkagi natukene rohkemat diagnostika ja uurimisvõimalusi. Et ma kardan, et see tuleb kas sama kallis või veel kallim, kui me hakkame hoidma kauem lahti perearstikeskusi. Aga miks mitte teha üldarstlike vastuvõtte kuskil suuremas linnas, mis ongi tasulised. Tegelikult praegu on Tallinnas näiteks olemas valvekliinik, kuhu inimene võib pöörduda, vist oli 8-8, muuhulgas ka nädalavahetustel. Ja see, need hinnad on täiesti mõistlikud. Ja kes soovib tõesti mugavusteenust, ma soovin lihtsalt praegu anda seda vereanalüüsi. Ma lihtsalt kindlasti soovin seda, kuigi arst on öelnud, et seda ei ole vaja. Aga enda südamerahusteks soovin, ta võib ka praegu minna laborisse teha tasulise analüüsi. Et siin tõesti peakski rääkima sellest samast vastutusest, et kui inimene tahab mugavusteenust, siis selle eest ta peaks maksma ise. Ja kui ta tahab meditsiiniteenust, siis ja. Et üldiselt näiteks Norra süsteem on selline, et Norras saab, ongi emo on kinni kuni kella 4 õhtul. Ja alles siis saab hakata inimene emosse pöörduma, kui on perearstid oma töö lõpetanud. Et perearsti töö on üldiselt plaaniline, isegi erakorraline töö perearsti keskus on plaaniline. See tähendab, et kui inimesel midagi juhtub, siis ta helistab keskus, see läbib aja kokku, ta läheb täpselt selleks ajaks sinna, saab kiiresti abi ja ootab oma tulemusi kodus, mitte emo ootesaalis. Ma ei tea, kas ma vastasin nüüd õieti, vist natuke laiali valgu oli, aga aitäh küsimuse eest. Marika Tuus-Laul, palun. Aitäh juhatajale ja suur tänu ka ettekandjale selle ettekande eest. Aga me vaatame nagu täna küsimust laiemalt ja ma küsin, et miks või kas peaks üldse perearst olema teie meelest ettevõtja, et ta võiks olla ju lihtsalt palgasaaja, tal jääks rohkem aega ravimiseks ja kui praegu, kui tervisekeskused on tulemas ja tulevad juba sisuliselt natuke sinna vana polikliiniku kanti, kuigi seal eriarste pole, siis oleks ilmselt väga hea, kui see kõik, mis tuleb perearstil oma selle nimistu ülalpidamiseks ja ruumideks ja struktuurideks, see aeg läheks siis puhtalt ravimiseks. See on maailmas väga palju niimoodi, just nimelt enamasti niimoodi. Ja ma küsin veel, et öelge palun veel siia juurde, ma ei saa teist küsimus küsida, et kas on eetiline näiteks, et perearst saab praegu võtta palka välja dividendidest ja palka sisuliselt võtab ta minimaalselt, aga dividendi suurelt, et sisuliselt sööb ta seda süsteemi, kus ta ise raha saab. Aitäh! Ma alustan viimasest küsimusest, et perearst kui ettevõtja, me olemegi selles mõttes tõesti keerulises olukorras, et ettevõtluse eesmärk on tulu teenida ja dividende muuhulgas siis ka võtta, kui ta soovib, eks ju. Et aga tegelikkuses ju meie rahastus on väga reglementeeritud ja väga läbipaistev. Perearst, kes võtab dividende, ei tee seda enamasti mitte riigi raha arvelt, vaid selle arvelt, et ta on näiteks osalenud teadusuuringus, pakkunud mingeid tasulisi teenuseid, mis kuuluvad perearsti valdkonda ja nii edasi. Et põhimõtteliselt meie mudel on seatud niimoodi, et see katab meie vajalikud kulud, aga ei paku meile suuremat tulu. Ja tegelikult on neid perearste vähe, eriti tänapäeval, kui nüüd see kulumudel on väga nagu selliseks iluseks ja läbipaistvaks muutunud, on vähe, kes võtavad dividende. Ja nagu ma ütlesin, siis need on nagu sellise vana arvelt. Et kas olla ettevõtja või mitte, ettevõtlus annab muidugi teatava vabaduse ja see on olnud seni üks suurimaid, ka ütleme, atraktiivsemaid asju perearsti juures, mis on toonud ka noori meie juurde. Teisest küljest vahel noored kardavad seda aruandlust ettevõtlust, et
Praegu on võimalik valida, kas olla ettevõtja või olla ühe ettevõtja alltöövõtja, et mõlemad vormid on. Ja kui rääkida tervisekeskusest, siis ka tervisekeskus on ettevõtte, samamoodi ta on OÜ tavaliselt. Ja teine kord on tervisekeskus ka üks OÜ, mis hõlmab endas, noh, mitut. Ühesõnaga, see nüüd, milline see rahastus ja ettevõtlusvorm peaks olema tervisekeskuses, tegelikult ei ole väga täpselt kokku lepitud ja me tegelikult ootame seda riigilt, et tervisekeskuse definitsioon natukene, et oleks natuke sisulisem, mitte vormiline, et kes ja kus peavad seal olema, vaid me tahaksime, et oleks natukene kokku lepitud seda, kuidas see tervisekeskus täpselt töötab. Aitäh. Peeter Ernits. Hea juhataja ja ettekandja, aitäh huvitava ettekande eest. Kuna teema on täna, et kuidas lühendada ravijärjekordi, siis ma küsin teilt, et kuidas teile tundub, et see korrelatsioon rohkem raha ja ravijärjekorrad lühenevad? Milline see korrelatsioon tegelikult on, jut on eriarsti abist, et kui palju peaks leidma raha, et lühendada ravijärjekordi, noh näiteks, ma ei tea, kui suures ulatus. Aitäh. Aitäh. Rohkem raha ja lühemad ravijärjekorrad on võimalik siis, kui see rohkem raha läheb ikkagi vundamendi toestamiseks. Et praegu, kui nüüd haigekassale anti või ütleme, meditsiini tuli lisaraha, siis väga palju tuli ka kohustusi juurde. Et tuli näiteks riigieelarvest tuli ju haigekassa eelarvesse, tuli kiirabi ja sellised asjad, et siin peab natuke vaatama, kuidas see raha siis jaguneb, et tuleks väga suunatult ikkagi tugevdada just esmatasandit. Praegu meie meditsiinisüsteemi kõige nõrgemaks küljeks ongi see sama perearsti abi, nagu siin toodi näiteid, et inimene jääb üksi, et tal ei ole abi. Me peame seisma hea selle eest, et see esmane tasand, kuhu inimene pöördub, oleks tugev ja kvaliteetne. Ja nagu ma ütlesin, kolmandik patsientidest umbes ei peakski olema seal teisel tasandil. Kui me suudame teha tugevaks odavama esmatasandi, siis ütleme niimoodi, et raha ümber mängimisega saaks kindlasti mingil määral ravijärjekordi lühendada, aga esmatasand ei kanna seda välja, kui meil ei ole seda jõudu. Et ma olen nõus, et raha peaks olema rohkem tervishoius, aga see peaks olema rõhuga esmatasandi suunas. Priit Sibul. Aitäh, austatud koosoleku juhataja ettekandja. Mul küsimus, kas mul on vale tunne või mulle aegelt jääb mulje, et inimesed tahavad rohkem kohtuda arstiga, kui saada raviteenust. Ehk see, et kuidas teil on jaotatud nii-öelda perearstide ja pereõdede vaheline töö, kas ja kui palju aitavad need esmantasandi tervisekeskused sellele tulevikus kaasa ja ka siis inimesed nii-öelda teie arvates kohtuvad täna arstiga piisavalt või piisaks pereõest ja kuidas neid ülesandeid mõistlikult saaks jagada, nii et inimeste ootused ja tahe saaks mõistlikul kui realiseeritada. Aitäh. Väga hea küsimus. See on tegelikult, kui ma vastan sellele küsimusele, siis me vastame ära ka sellele küsimusele, miks inimesed pöörduvad EMO-sse. Küsimus ongi selles, mida inimene tahab ja teine küsimus on, mida inimene vajab. Ja kolmas küsimus, mida ta peaks siis saama riigi raha eest, maksumaksja raha eest. Et kui inimene tahab kellade ja viledega vägevat asutust, kus ta saab, ma ei tea, väga kiiresti kõrva loputatud näiteks, ta võib seda saada oma raha eest, absoluutselt, mul ei ole mitte midagi selle vastu. Aga mina maksumaksjana, ma mäletan, kui ma Facebookis avaldasin oma kolm lühikest juhtumit oma väga igapäevasest tööst EMO-s, kus oli, et inimene kurtis, et tal oli üle eile, oli parmu hammustus täna sügeleb ja ta tuli minu vastuvõtule selleks. Et tegelikult see šokeeris inimesi. Inimesed ei kujuta isegi ette, millega EMO-sse pöördutakse, samamoodi perearstiga. Et loomulikult nad tahavad arsti näha, aga meie oma keskuses oleme lahendanud selle niimoodi, et kui minu nimistusse tuleb inimene, siis ma kohe räägin, meil teevad põhitöö ära õed. Näiteks mina isiklikult, ma ei mäleta, millal ma viimati ägeda haigusega inimest konsulteerisin, kopsupõletik või nohu, köha, kõrvapõletik, seda kõik teevad meil õed. Ja ma olen toonud alati välja selle positiivse, sest inimene põhimõttele, et saab meie keskuses abi pereõe käest samal päeval. Ja inimene ka teab, et kui pereõel on küsimusi ja ta ei saa hakkama, ta on alati võimalus konsulteerida arstiga, meie kasutame Skype'i,
milleks võiks tegelikult jälle olla tarkvara sees võimalus, turvalisem võimalus kui Skype, eks ole. Ja teiseks, ta õde võib mul paluda, et palun Karmen, tule korraks vaata seda patsienti. Ma lähen vaatan üle, vastan õe küsimusele ja otsustame ravi koos. Et kommunikatsioon on selle nimi. Et seal ei ole üldse küsimus sellest, kuhu raha suunata või mitte, aga me peame selgitama inimestele, me peame harima inimesi, et ka pereõde on kõrge spetsialist, me olemegi nüüd seltsiga seda teed läinud, et me hästi palju püüame ikkagi ka pereõdesid esile tõsta, näidata, et nad on väga, väga targad ja väga tublid. Palun, Inara Luigas. Aitäh, austatud ettekandja. Mul selline küsimus, et me oleme Eesti riigis uhked mitmete sektorite selliste edusammude üle ja üks on see e-riik ja e-lahendused ja nii edasi. Samas on nagu tervishoiukorralduses ja kogu süsteemist ütlesid, et IT-tarkvara on vananenud ja ei ole just asjakohane, et aega kokku hoida, et raha kokku hoida, et rohkem aega ja raha just patsiendile suunata. Et minu küsimus ongi, et mis olukorras või mis tasandil on see IT-tarkvara uuendus, et kas sellega tegeletakse, mis selle taktistus on, et sest kuidagi on kuulda, et see, mis peaks olema nagu eelis arendatav inimesele suunatud tarkvara, et see Eesti riigis nagu seisab. Ja see on nii hea küsimus, aitäh teile. Et see on väga, kujutage ette ühte puslet, et see on meie vana tarkvara. Ja siis võetakse see tükkides kokku, pannakse teistmoodi kokku ja nüüd on meil uus tarkvara ja pilt on täiesti ebaselge. Mina 10 minutit meie uues tarkvaras otsisin, kuidas teha lahti patsiendi lugu. Ja siis ma loobusin, panin selle kõrvale, ütlesin, ma ei ole nõus seda kasutama. Ennemini ma kasutan seda 20 aastat vana tarkvara. Et see on kohutav see olukord, ma ütlen täiesti ausalt. Ja me ei saa olla uhked oma e-tervise üle, sellepärast, et see praegu ei tööta. Arstid meeletult näevad vaeva selleks, et ma saaksin inimese digiloost infot kätte. Ma pean avama umbes 50 või 60 dokumenti. Ja siis üks haval neid läbi lugema ja sealt infot otsima. See on põhjus, miks inimesed ütlevad, et arst istub nina arvutis. Aga ma ka ei taha. Ma tajun seda, et mul on inimene istunud 10 minutit seal tooli peal, ma ei ole isegi otsa jõudnud vaadata. Et see tarkvara on väga suur prioriteet praegu. Ja meil on tulnud ministeerium väga palju appi ja meil on pakutud üks koolitus, mille nimi on Targa Telli ja koolitus. Sest ega meie ju ei oska öelda tarkvara arendajale, mis me tahame. Et kui tulete, eks ole, teie arsti juurde, te ütlete, et mul on köha, mitte, et mul on pneumoonia akuuta või midagi sellist. Et meie, aga meie nüüd õpime seda siis IT-maailma ladina keelt. Et me õpime seda, kuidas tarkvara luuakse ja me õpime küsima arendajalt õigeid asju. Aga kui sinna taha ei tule raha, tegelikult miljoneid, ma pakuks 5 või 10 miljonit lausa, kõik mitte korraga, aga alguses me vajaksime sellist kaardistust, analüüsi, et mis üldse olukord on, no tegelikult seda olukorda enam-vähem teame, aga meil on vaja eelkõige kaardistust, mida me vajame ja siis me saame teha prototüübid ja nii edasi ja lõpuks võib-olla aasta pärast äkki saame hakata otsima arendajaid ja tegelikult see ei ole mitte ainult perearstidel, vaid on ka eriarstidel. Et see tegelikult võiks olla kogu Eestis enam vähem ühesugune süsteem, mille alusel arst vaatab ja käsitleb patsienti. Et põhialus on ju meil kõigile üks, et lihtsalt iga ühel võiks olla oma moodul, kardioloogi moodul, perearsti moodul ja nii edasi. Et see on minu arusam. Plus siis see patsienti poolne osa, et patsient saaks ise oma tervist nagu juhtida ka. See on ju tema tervis, kõige kallim vara üldse, mida ei saa osta. Hardi Volmer jõuab veel küsimuse esitada. Aitäh, lugupeetud esimees, auväärt ettekandja, aitäh. Minu jutt puudutab, noh, ütleme nii, et delikaatselt teemal, mis puudutab ja mis üksiti on nagu tegelikult inimlikult väga ja väga mõistetav, et perearsti inimväärne sissetulek on see teema. Kuuldavasti, või noh, ütleme nii, et tegelikult üks olukord on see, et perearsti keskused on meeletult üle rahvastatud patsientidega, arstid töötavad palehigis kokkukukkumise serval. See olukord enam vähem selline piltlikult öeldes välja paistab. Ja samal ajal kuuldavasti perearstid pidavad ka seda kasutama, et nad ühel hetkel panevad nii-öelda putka kinni või jätavad õhkese sinna tööle ja siirduvad ise erasektorisse veel, ütleme, samal päeval või et nii-öelda erapraksisesse. Et kas te möönate selle probleemi olemasolu, on see suur probleem?
tegelikult see, ma arvan... Patsiendi seisukohast vaadatuna see on probleem. Aitäh. Et ma arvan, et lisatöö tegemine on üks võimalus ennetada läbi põlemist. Mina näiteks, noh, esiteks ma seisan siin praegu, eks ju, et minu jaoks on väga oluline püüda asju parandada ja lisaks see on hoopis teine tegevus, mis võimaldab mul mitte läbi põleda väga suure nimistu juures. Lisa sissetulek, ma isegi ei kujuta ette, kuivõrd oluline see sissetulek, nagu ma ei ole selle sissetuleku suurusega kursis, aga ma tean, et paljud perearstid töötavad lisaks näiteks EMOs või töötavad töövõime hindamise arstina, et see ei ole enamasti mitte sissetuleku pärast, vaid see, kui sa töötad teises kohas arstina, siis see annab hoopis teise nägemise, teise pildi, palju laiema profiili. See, et mina töötasin 1,5 aastat EMOs, andis mulle tohutult teadmisi juurde, tohutult oskusi ja ka laiema arusaamise sellest, mida tegelikult meie meditsiin vajab ja milline võiks olla perearsti abi. Et vahel on hea minna korraks välja ja tulla tagasi. Et mina arvan, et see ei ole nagu raha pärast, et see on pigem see, et ma jaksan, ma suudan ja ma tahan olla kvaliteetne, pakkuda kvaliteetset abi. Suur aitäh, doktor Joller. Nagu te oma ettekandes vihjasite, olete nõus, vastame ka nendele küsimustele, mis meie küsimuste vooru ajaraami ei mahtunud, nii et see vestlus ja suhtlemine võib jätkuda perearsti konsultatsiooniga. Meie rahvasaadikud on vabakäigu inimesed, saavad tulla teie juurde. Aitäh minu poolt ka. Aitäh. Viljandi haigla juhatuse liikme, psühhiaater doktor Katrin Kaarma ettekande pikkuseks on samuti 15 minutit. Palun. Nüüd ilmus pilt. Austatud Riigikogu liikmed, et tänan ka siis omalt poolt võimaluse eest tutvustada Viljandi haiglas käimas olevat integreeritud teenuste mudeli väljatöötamist ja piloteerimist. Et näitan teile meie Viljandi haigla missiooni, oleme sõnastanud, et püüame pakkuda oma patsientidele tervishoiuga seotud terviklahendusi. See tähendab meie meelest seda, et me mitte ei pakku kõiki erinevaid teenuseid, vaid me hoiame patsienti tema teenuse voos, et me aitame ta siis, kui ta tuleb meie teenusele ja suuname ta õigesse kohta edasi. Et räägin teile natukene siis meie mudeli kõigepealt lähtekohtadest. Et ma loodan, et siin on midagi näha, väga ei ole. Aga sõnum on see, et tegelikult eriarsti abi kulud kasvavad hüppeliselt meie elukaare lõpus ja on kõige tipus kuskil 70-80 aastate paiku. Ja nad suurelemad oluliselt kroonilistele haigetele osutatud teenuste osas. Et seda me enam vähem teame, mis täpselt need haigused ja tüsistused on, aga et seda oleks vaja meeles pidada, kui me räägime ravijärjekordadest. Küsimus on, et mida oleks vaja just sellele eagrupile, mis teenuseid osutada, et ravijärjekordadest rääkida. Siis meie projekti lähtekohaks oli ka see, et me ise teame, et tegelikult suur osa meie EMOsse pöördujaid pöördub nende samade krooniliste haigustega või nende haiguste tüsistustega. Enamasti veresoonkonna haigused, kroonilised respiratoorsed haigused, luu- ja lihaskonna haigused. Kõigil Riigikogu liikmetel on vajadusel ka see sama materjal laudadel. Okay. Nii et, Ettekannet ettevalmistades me võtsin, need on kõik aigekassa kodulehe materjalid ja võtsime sealt ka võrdlusandmed, et 2000, võrreldes 2013. aastaga on 2017, mis on see tagumine, eledam post, on eriarsti
eriarstiabi kulud oluliselt tõusnud ja natukene ka nihkunud, nii et see tipp läheb veel rohkem elukaare lõpupoole. Et sinna me siis valdavalt eriarsti raha kulutame. Ja teine meie alusandmed, mis me võtsime, oli Maailmapanga põhjalik raport. Dr. Joller rääkis ka sellest, kus hinnati krooniliste haiguste ja ägedate haigusseisundite korral ravi ja vaadeldi muuhulgas ka seda optimaalselt osutamise kohta ja järelteenuse olemasolu. Ja leiti väga selgelt, et suur osa hospitaliseerimisi on välditavad ja osa eriarsti visiite on samuti välditavad. Ja veel üks suur punkt oli see, et statsionaarse aktiivravi järgselt on sageli jätkuravi puudulik. Nii et teenuse vajadus kasvab ja ka optimaalselt pakkumist ei ole. Siin see tabel peaks kajastama ka, et tegelikult lausa leitakse, et osade krooniliste haiguste korral on hospitaliseerimised 80% osas välditavad. Et mis siis teha? Et planeerisime siis patsientidele sellist teenust, mis saaks siis vananeva elanikkonna ja piiratud ressursside tingimustes ja optimaalses kohas patsientidele pakkuda. Et kuhu oleks lihtsam ja juhitsud sissepääs, kus me täpsustame teenusevalikuid ja põhisõna on siin nagu integreeritud, et me kaasaks kõik teenuse osutajad, et igaüks osutaks oma tasemel olulist teenust. Selleks oli pikk projekti disain, kaasati huvigruppe ja teenuseosutajaid ja see on nagu projekti üks slaididest, mida pakuti, et analüüsi käigus selgus, et kõik erinevad osapooled või kõik need korstnad siin osutavad väga head teenust. Kiirabi osutab väga head teenust, haigla osutab väga head teenust, esmatasand on suurepärane, aga need omavahel ei räägi ja patsient satub erinevale teenusele suhteliselt juhuslikult. Kui on väga vastutulelik ja tubli perearst, kes kogu aeg jälgib tema käiku, aga valdavalt, nagu ka doktor Joller ütles, on praegu perearstid meil nii ülekoormatud, et see kunagine idee, et perearst ongi see väravavaht ja suunab ja sätib teenuseid, et see praegu nagu hästi ei tööta. Et töötati väga põhjalikult välja niisugune teenustisaini mudel, leiti, et kõige suuremas hädas on persoonadena ütleme siis Marta, kellel on kroonilised haigused, kellel ei ole lähedasi, kes ei satu õigel ajal kuskile teenusele. Ja üks teine oluline, mis meie analüüsist alati välja jääb, on Ülo, et see on persoona, kes tegelikult satub ainult emosse, et ta ei käi ei perearsti juures, ta ei võta mingeid ravimeid, aga aegajalt siis tekitab emosse kulusid. Et nüüd oli mõte, et kuidas nendega edasi toimetada, kuidas neile pakkuda nende vajadustele vastavaid teenuseid. Siin ei peatu täpsemalt, et nende teenuse persoonadele töötati väga põhjalikud profiilid välja. Miks see on oluline? See tundub, et see ei ole väga oluline, aga see on tervishoius eripärane, sest tavapäraselt somaatilist ravi pakkudes me väga ei uuri, kus patsient elab, palju tal on lähedasi, kuidas ta üldse kodus hakkama saab, et haiglast sageli kirjutatakse koju ja epikriis saadetakse perearstile. Aga see on nüüd nagu teistsugune lähenemine, kus on tegelikult oluline, mis patsienti enda soovid on, milline ta on taustsüsteem. Ja paistab see arvutis halvasti. Et siin on võib-olla õige koht öelda, et kogu selle projekti põhiidee on, et need erinevad teenusepakkujad suhtlevad omavahel IT-platformil, et kellegile ei teki väga palju lisakulu, vaid et haiglaarst paneb sisse oma ettepanekud, millist teenust patsient vajab. Perearst näeb seda, me kaasame ka patsiendi sotsiaaltöötaja, et need on siia PAIK-projekti võrgustiku kaasatakse siis suurema sotsiaaltöötka isikute, isikud. Et kahjuks see nii väga hästi ei
paista, aga mis selle põhimõte on, kui kõik teenuse osutajad varasemalt suhtlesid läbi patsienti, et patsientile anti tema analüüsid kaasa ja patsient pöördus ise sotsiaaltöötaja poole, siis see võrgustik suhtleb kõik risti-rästi omavahel, et see on nagu see punane nool näitab, et koduõde suhtleb patsienti perega, nad on kõik ühes nagu infoväljas kogu see patsienti võrgustik. Ja kui see seisund muutub, siis iga võrgustiku liige saab sellest teada. Et kogu selle idee, selle projekti idee on selle hea tarkvara väljatöötamine. Ja muidugi somaatilise poole arstide sotsiaaltöö vajaduse tajumine, sest mina olen psühhiaater ja see on elementaarne, et näiteks lastepsühhiaatrias ei saa me patsienti üldse käsitleda, kui me ei kutsu kogu võrgustikku, kus on patsienti vanemad, lastekaitsetöötaja, õpetaja ja koos otsustatakse, mis edasi saab. Et samasugust võrgustikku me pakuksime nüüd oma kroonilistele haigete, kellel on suurem sotsiaaltöövajadus. Ja mida see patsient siis nagu saaks, et ta teab, et temaga tegeldakse, et kui perearst suunab ta eriarstile, siis sotsiaaltöötaja saab sellest teada, kui tal ei ole transporti, siis sotsiaaltöötaja püüab korraldada selle transporti. Sotsiaaltöötaja saab teada, kui see patsient on näiteks insultiga haiglas, et millal ta koju läheb, saab teavituse, saab pahju ära kütta, saab toidu koju viia. Ma arvan, et me saaksime siis, kui see hästi toimiks, siis me saaksime olla rohkem turvalised, sest sageli ju meie vanemad elavad eraldi kuskil kaugemal piirkondades kui meie. On ka igasuguseid lahendusi on meile pakutud, et erinevad patsiendi juures käivad isikud saaksid siis külmkapi uksele panna kirja, millal keegi tuleb, sest pahatihti käib kõigepealt sotsiaaltöötaja, samal päeval tuleb koduõde, siis 3 nädalat ei käi keegi. Et teenuseid just kui on, aga see ei ole hästi koordineeritud ja me ei ole üksteise infoväljas. Et sotsiaaltöötaja ei tea, mida oodata, mida selle patsiendi puhul, mille pärast muretseda. Ja et kõiku seda asja siis ka edasi arendada oleme me selle mudeli elluviimiseks ja uue tervisekeskuse haigla loomiseks siis teinud ettevalmistus, ütleme nii. Aga me sugugi ei oota mitte uut maja, vaid me hakkame seda või oleme hakanud oma uut haiglat looma selle sama selleks mitte väga sobiva infrastruktuuri sees, kus ei saa eriti paindlikult kasutada, kus ei ole ühistööks võimalusi, aga need, ütleme sellised patsiendi põhised piloteerimised meil sellest aastast käivad ja oleme saanud uusi mõtteid ja ideid ja väga, väga palju inspireeris ka doktor Jolleri ettekanne, et väga selgelt öeldi, et hoiame patsienti seal, kus ta peab olema. Me tahaks selle infovahetusega just saavutada seda, et hoiame patsienti seal, kus ta peaks olema. Aga küsite, et haigla, miks haigla seda teeb? Et tegelikult me töötame vastu oma motivatsiooni ju praegu. Et meil oleks hea, kui patsient tuleb haiglasse voodipäevade eest, saame raha ja siis saadame ta jälle välja kuskile. Aga me oleme Viljandis ennast nagu defineerinud kui kogukonna, ma ei tea, ilusalt kõlab tervisemajakana, et me prooviks siis aidata, kuidas need asjad oleks mõistlikult korraldatud. Et nagu te nägite, meie oma emos käivad patsiendid samamoodi krooniliste haiguste tüsistustega. Muidugi nüüd on juhtunud jälle kahetsusväärne asi, et need, kellel vaja emasse tulla, need ei julge tulla ja vabandavad, ütlevad, et me lehest loeme küll, et ei tohiks tulla, aga et no nii äkiliselt ja nii kõva kõhuvalu oli ja et me tegelikult meie julgustame oma perearste, et patsientidele ütlema, et kui ikkagi on äge seisund, nad ikkagi kindlasti võiksid tulla. Ja siis on meie uue haigla ja tervisekeskuse ehitamiseks Viljandi kesklinna, kus me saaksime olla koos perearstidega. See meie jaoks tähendaks seda, et me tõesti oleme koos perearstidega, mitte ühes majas ainult, vaid et me saaks seda oma integreeritud teenust pakkuda.
Selleks oleme välja kuulutanud siis rahvusvahelise arhitektuurikonkursi. Ja kokkuvõtvalt siis, et mis need meie põhimõtted on, et teenusele oleks ühtne sisenemine kohe esimeselt kontaktilt, et patsiendid ei peaks murelikult registratuurist tagasi pöörduma, et nad oleksid märgatud seal. Siis nagu ma rääkisin, siis krooniliste haiguste puhul, kui sotsiaaltöö vajadus on suur, siis me kasutaks seda oma IT-põhist integreeritud ravimudelit. Me arvame, et haigla liigub ka tegelikult patsientide koju, et järjest rohkem on meil igasuguseid väikseid monitore, võimalik on patsiente jälgida. Me loodame, et patsientid saavad, kui nad haiglase hakkavad pöördumas, nad saavad kodus juba täita erinevaid ankeete, saavad valmistuda, et tegelikult, et haigla ei pea olema väga suur. Et haigla liigub koju, seetõttu me ei ole ka nii väga kinni selles majas ja proovime kõike seda, mida me tegema hakkame luua juba selles vanas majas. Ja kui midagi mõelda, siis et äkki meil on tervishoius liiga piiravad regulatsioonid, et meil on selgelt üldhaiglad, meil on keskhaiglad, meil on regionaalhaiglad ja neil on lubatud midagi teha ja keelatud midagi teha, aga mida me peaksime muutuma paindlikumaks ja tegelikult kompetentsi on nii vähe, et kus mingi kompetents on, seal prooviks seda kasutada. Meil on näiteks hästi suur psühhiaatri osakaal ja tahame alustada psühhogeemse valukeskust, valuteenust, et me otsime neid kompetentse, kus tekib sünergia. Ja väga tahaks, et patsient oleks raviprotsessi osaline. Me räägime patsientikeskest ravist, aga teelt me väga ei küsida käest, mis tema eesmärgid on, mis tema plaanid on, kas tal on vaja, ma ei tea, metvurritada sellel ajal, äkki ta ei saa tulla. Need sõnumeid me oleme nagu korjanud patsientide käest, et meditsiin ei oleks nii paternalistlik, ei oleks nii arstikeskne. Me oleme igati nõus, et õed kannaksid väga suure osa kogu tervishoiust. Doktor Kaarma, suur aitäh teie ettekande eest. Teile eraldatud aeg on lõppenud, kuid ma ei karta ennast korrata. Osavate küsimustega on võimalik seda vestlust jätkata. Annan vihje, kas teil jäi midagi olulist rääkimata. Aga esimesena küsib Monika Haukanõmm, palun. Aitäh, härra juhataja, aitäh selle ettekande eest, et ma siis annakski selle võimaluse eest ma eelisjärjekorras, et kui teil jäi veel midagi oma ettekandest ütlemata, siis see on kindlasti hea koht praalt seda teha. Aga tegelikult oli mul ka küsimus, et tihti peale süüdistatakse ka Eesti tervishoidu selles, et me oleme liiga eriarstiabi poole kaldu, et mitte esmatasand, vaid eriarstiabi, et seda kindlasti peaks muutma. Ja selleks, et esmatasand või perearst saaks nagu paremini oma teenust pakkuda, inimesi ravida, on kindlasti kohalikul omavalitsusel siin kohal oma roll. Et kui me vaatame, et õige inimene õigel ajal õige arsti juurde, et mis te arvate sellest, et kui suur see omavalitsuse roll on? Et kas või selleks, et meelitada näiteks perearste omavalitsustesse, et tervisekeskused pigem kipuvad neid inimestest kaugemale viima. Ja kas üks võimalus on see, et me peaks neile hakkama rohkem pakkuma ka transporditeenust? Nüüd ma viskasin küll 10 erinevat mõtet õhku, aga aitäh! Kõik mõtted on väga okei, et kunagi kui perearstisüsteem algas, siis olin selle juures ja me pöördusimegi omavalitsuste poole, et perearstindus oleks omavalitsuspõhine, et omavalitsus võtaks nende käest üüri ja korraldaks ja aitaks, et omavalitsuse asi on see, millised on nende perearstid ja toetaks neid igal võimalikul viisil. Et ma arvan, et see on hästi mõistlik. Et meie oleme praegu oma selle integratsiooniprojektiga rohkem suhelnud nagu päris sotsiaaltöötajatega. Et natuke on praegu valdades segadust. Mina isiklikult olen käinud läbi kõik Viljandimaa vallad ja nad on väga huvitatud sellest meie projektist. Praegu käib küll asi telefoniga ja selgitustega, aga nad tulevad väga hästi kaasa. Et ma ei ole seda perearsti mõtet nendega arutanud, aga nad tahaksid väga rohkem teada tervisest. Nad ütlevad, et nad on väga mures, millal nad näevad kodus, millal patsient tuleks ikkagi tagasi saata ja kuhu ta tuleks
kiita, et ma arvan, et kohalike omavalitsuste sotsiaaltöötajad on väga hästi ettevalmistatud ja valmis kaasa tulema selle eriarstiabi paremaks korraldamiseks. Esmatasand on kõige tähtsam, ma ei saa muud öeldagi, kahjuks. Aga võib-olla siis võtan sellest kinni veel, et mis ei ütlemata, et me ei räägi päris sotsiaaltöötajatega ühte keelt, et tervishoid on korraldatud diagnoosipõhiselt ja see, mida tähendab üks näiteks skisofreeniaga patsient, võib olla väga erinev, ta võib olla väga ärev, mul kinnises osakonnas kinni ja väga psühhootiline või ta võib olla käia väga vastutusrikal tööl olla remissioonis, nii et diagnoosigrupp ei näita midagi. Arstkond peaks oskama hakata toimetuleku võimet hindama, mida nad praegu ei tee. Ja sotsiaaltöötajad peaks hakkama, nagu, me peaksime ühte keelt kõnelema. Ja teine, kuna meil on infoplatform, siis praegu need omavahel üldse ei suhtle. Tervise infosüsteem ja Star ja Skys, ma olen sellega tutvunud nüüd viimase aasta jooksul, et need on väga kohmakad ja mitte kuidagi praegu seda suhtlusvõimalust ei leia. Me tahaks, et see meie platvorm oleks nende vahel, nii et iga ühele tuleb üks nupp, et ta näiteks paikprojektis, aha, järelikult tal on nii tervishoju kui suured sotsiaaltöövajadused, vaatame, mis nad seal võrgustikus tema kohta kirjutavad ja nii sotsiaaltöötaja saab selle kätte kui tervishoju töötaja, et see mõte oli mul veel, mis ütlemata jäi. Valeri Korb. Aitäh, lugupeetud ettekandja, juhatuse liige, Viljandi Haigla juhatuse liigmelt tahaks kuulda, kuidas on teil see ikka teemaga, mis on seotud täna siin saalis rääkimine selle järjekordadest, aga sellest kahjuks küll ma midagi ei kuulnud. Aga minu küsimus on see järgmine, et mõne nädal tagasi riigikontroll tegi aruanne selles, et kuidas töötavad meil emad, ütleme, haiglas. Ja kõige huvitavam oli sellest, et 56% patsientist ei vaja kiiret erakorralist sekkumist. Me saame aru, et ütleme, emo, ütleme, patsientide peale läheb suured rahad ja see on seotud just kõik terve süsteemiga. Et tahaks kuulda teie võib-olla arvamus selles, miks nii juhtub, et 56% võiks minna, ütleme, perearsti juurde ja mitte emosse. Aitäh. Et me selle oma mudeliga seda just tahtsimegi näidata, et tegelikult kui patsient on hooldatud ja järjepidevalt saab arsti juurde pöörduda, siis tal ei teki selliseid kroonilise haiguse ägenemisi, millega peab juba emosse pöörduma. Et me väga ei oota patsient emosse, et me näeks hea meelega, et ta oleks selles võrgustikus perearsti poolt, ühe tema oma eriarsti poolt, sotsiaaltöötaja poolt ilusti hoitud, siis ta ei satu emosse. Et ma olen nõus, neid satub sinna ülemääraselt praegu, aga et öelda, et noh, et perearstid, et tehke siis midagi, et nagu te kuulsite, et me oma perearstide aegu arvutasime, meil on 8 minutit patsiendi peale, see on ju imelik. Ja mina arvan seda, et kui ebaefektiivsesse süsteemi raha juurde panna, et panna, anda ka Viljandi haiglale raha juurde, et tehke kiiresti, siis rohkem võtke rohkem arste. See ei lahenda süsteemi, nägite, kulud kasvavad tegelikult. Me peame midagi vastukaaluks panema. Meie idee on, et tegelikult selliseid üldhaiglaid, ma ei räägi Viljandi haiglast, ma räägin, et see on üldhaigla mudel, et üldhaiglaid võiks rahastada natuke teisel põhimõttel kui voodipäeva eest. Et me praegu töötame vastu motivatsiooni, sest me töötame projekti alusel, aga et me ei saa niimoodi kaua toimetada, et me ütleme patsientidele, et katsume teid sotsiaaltöötajatega ära aidata, et ei peaks haiglasse tulema, no mis me oma vooditega siis teeme. Et kui nüüd, aga haigekassa on nõus olnud sellega, et kui me oma mudeliga natuke edasi läheme, siis tuleb kokku ka selline töögrupp, kes hakkab mõtlema, et kuidas seda ühistegevust siis rahastada. Ja sotsiaalkindlustusametiga oleme palju suhelnud ja nemad arvavad ka, et nende roll või panus oleks seal selles ühise platformi loomisel. Meil on piloteerimine veel nii algusjärgus, et meil ei ole väga häid nimesid kõigile, aga põhimõtted peaksid selged olema. Palun, Krista Aru. Aitäh, härra juhataja, austatud doktor Kaarma, tänan ettekande ja ülevaate eest ja nende uute mõtete eest. Aga ma küsin teilt, kes te olete meditsiinis väga kaua olnud, näinud sellel meditsiinil erinevaid tahke ja erinevaid külgi.
Nõukogude ajal meil olid polikliinikud, seal olid kogus erialaarstid ja siis olid veel jaoskonnaarstid. Kas meie tervisekeskuse mudel, mida nüüd piloteeritakse, mingil määral võtab ka üle sellest polikliinikus olnud häid külgi või see ikkagi lähtub täiesti sellest kaasaja vajadusest, jättes kõik selle vana heaga nagu sinna aega, kus ta kuulus? Aitäh! Jah, aitäh küsimuse eest. Et ma usun, et ongi meil, tulebki nagu polikliiniku mudel. Ma arvan, et see on väga hea mudel, lihtsalt vastutused on teised, et vanasti ei olnud sellist nimistupõhist vastutust, et perearstidel on praegu nimistupõhine vastutus, et tema just kui on see väravavaht, kes peaks siis suunama ja korraldama. Aga ma ei oskagi muud öelda. Ma arvan, et see on see, mida me näeme Viljandi haigla tervisekeskusest. Me näeme, et eriarstid ja perearstid töötaksid veel rohkem koos, mitte nii, et kasutaksid ka koos kabinette ja meil on isegi haigla projekteerimisel ette nähtud, et on ühised personalialad, kus nad saavad suhelda ja koos asju arutada ja tahaks, et haiglasse tuleks ka üks vallaesindaja koha peal nagu vastu võtma, et oleks seal olemas. Et see koostöö vast on nagu kõige tähtsam, et ma ei tea, majanduses me läheme jagamismajandusele, et mis me tervishoius siis kas oma silotorne nii kirglikult hoiame. Aga ma ei tea, võib-olla on see vale mõte, aga mulle tundub, et polikliinik on täitsa hea mõte. Ja vanasti head polikliinikud olid väga head polikliinikud, et mina olen töötanud Pelgulinna polikliinikus, mis oli viimase peal polikliinikus. Ees võttis velskel triaasi vastu ja suunati kõik edasi ja kõik oli hästi. Doktor Kaarma, kuna meil on veel vastamisaega natukene üle, siis mul jäi meelde, et kolleeg Haukanõmme küsimus oli mitme küsimusega ja selle üks osa nimelt transporti pakkumise võimalus tulevases teie sfääris jäi vastamata. Aga see on ju täitsa korraldatud asi või ma saan aru, et vallapoolt sotsiaaltransport peab olema ja see ongi ka üks selle meie mudeli üks detail, et kui eriarst kutsub patsienti tagasi, siis tavaliselt on nii, et eriarst ütleb, et noh, tulete sellel ajal ja patsient ütleb jah, aga tegelikult ta läheb koju ja noh, ta vaatab, et ta ei saa minna. Et sealt kohe sotsiaaltöötaja näeb sealt meie superplatformilt, et ta peaks eriarsti juurde minema ja et ilmselt tal transporti ei ole ja aitab seda korraldada. Et see on väga oluline. Nad ei osta ravimeid välja, nad ei jõua eriarsti juurde tagasi. Väga palju sellist. Viljandis on nagu imeline kogukonna toimimine, et seal on sotsiaaltöötaja ütles mulle, et sai naabrilt teada, et Harri pole juba 2 päeva bussi peal tulnud, järelikult tuleb minna vaatama. Harri elas kuskil Soomaal, perearst pani potikud jalga ja läks Harrit uurima. Võib-olla me oleme natuke erinevas olukorras kui see, kuidas neid suurlinnades neid asju lahendada. Aga me väga loodame just selle kogukonna abile, eriarsti abi kulude vähendamisel. Et kõik need vana inimesed ei peaks kogu aeg haiglas väga keerulisi teenuseid saama. Eriti oma elukaare lõpus, kus tegelikult pakkuda talle on siis mida. Ja kas see vastas? Jah, transport on oluline meie meelest. Artur Talvik. No, kuna ma istun siin Monika Haukanõmme juures, siis ma täpsustan ta küsimust. Et tegelikult küsimus käib sellise transporti kohta näiteks, kui öine abi toimub, et kedagi viiakse öösel emosse inimest, kellel ei ole võib-olla võimalus tellida sinna taksot või see haigla on ka väga kaugel, et see ka takso on väga kallis, kui ta seal peaks öösel nii-öelda vabanema, et kuidas need inimesed nii-öelda koju saavad, et selles on küsimus, kui ühistransport on töö lõpetanud ja, okay. Ja et kuidas see transport toimib, aitäh? No, inimlikust aspektist võiks seda pakkuda haigla või kus ei ole nii täis emot, siis ei pea patsienti tingimata öösel ära saatma, aga see on nagu erinev. Aga seda võiks siis, ma kujutan ette üles tõsta, kui me arutame üldhaiglate rahastusmudelit, et
kuskilt võiks see nagu ressurssist tulla. Et nagu te teate, meie tervishoid maksab iga tüki eest, kus juures seal sees all on tegelikult ka iga vatitupsu hind, mis sinna teenusesse on läinud, et see on niimoodi täpselt ABC kostinguga ära tehtud, et lihtsalt öelda, et väga tore, et me tahaksime teid väga transportida, aga ma arvan, et haigla võiks seda teha. Doktor Kaarma, suur aitäh ettekande ja vastuste eest paljudele küsimustele. Nüüd kuuleme Eesti geenivaramu asedirektori, populatsiooni ja funktsionaalse genoomika vanemteaduri, filosoofia doktor Tõnu Esko ettekannet. Palun. Tere ka minu poolt, hea Riigikogu eesistuja, Riigikogu liikmed, kuulajad. Mul on väga hea meel siin teie ees seista ja rääkida ja minu ettekande fookus on digitaalsetel lahendustel tervishoius. Ja nagu öeldud, ma ei ole meditsiinidoktor, vaid filosoofiadoktor, ehk siis ettekande ongi rohkem filosoofiline ja tulevikku vaatav, et pakkuda selliseid visioone, kuidas minna edasi ja kuidas muuta süsteeme paremaks. Kui hakata päris algusest, siis et kui me mõtleme, mis on tervis võiks võelda, kui on selline nii-öelda anum, mis mingi hetk, kui see saab täis, me jääme haigeks. Ja mis sinna sellesse anuma täitumisse panustavad, esiteks meie sünnihetkel, seal on geenid, ja siis kui me vananeme või läheme elus edasi ja harrastame erinevaid elustiile, mis mõned on head, mõned on halvad, siis see meie karikas hakkab täituma, kuni ühel hetkel saabub haigus. Ja sellest lähtuvalt on siin mitu olulist komponenti, mida tegelikult peaks süsteem, tervishoiusüsteem süstemaatilisemalt kaardistama ja jälgima. Üks asi on geenid. Hea uudis teile on siin, et mitte kellelgi teist ei ole ainult halvad geenid, aga samas halb uudis on see, et tegelikult kõigil ei ole ainult head geenid. Ehk siis igal ühel teil on midagi, mida teil tasuks teada ja mida saaks võtta teie elu tervemal elamisel arvesse. Ja samas igal juhul, mida saab jälgida ja mida tuleb süstemaatilisemalt jälgida, on siis elustiil ja see, kuidas meie tervise trajektoor elu jooksul kulgi. Mis on see reaalsus täna? Nagu ma ütlesin, ma ei näe igapäevaselt patsientega, küll töötades Eesti geenivaramus, mul on päris suurel osale Eesti elanikkonnas tervisest väga hea ülevaade, sest Eesti geenivaramusse 15 aasta jooksul on kokku tulnud väga palju terviseinformatsiooni ja kui eelnevad ettekandjad on rääkinud, et andmed on tegelikult silotornides mitte ühendatavad, siis meie instituudis tegelikult need andmed saavad kõik kokku. Ja kui me mõtleme, et haiguse traditsioonilised riskifaktorid, et mis siis tegelikult on see, mis viitab sellele, et tulevikus tervisega võiks olla probleeme, on tegelikult kõige lihtsam on see, et millised haigused on teil perekonnas olnud. Samas ka see, et millised haigused teil juba on, see võiks viidata sellele, kuidas teie tervis edasi kulgeb elustiil, kas te olete sportlik elustiil, milline on teie toitumine, kas te jälgite seda suitsetamine. Ja üks osa, mitte kõige olulisem osa, aga samas ka väga ikkagi oluline osa on seal geenid. Ja kui me nüüd mõtleme kõiki neid riskifaktoreid, siis sellises moodsas maailmas mitte ainult teie arst ei tea, millised haigused on teie suguvõsas, vaid tegelikult te ise ka väga tihti ei tea, millised haigused seal on, sest Facebookis te jagate ainult positiivseid sõnumeid, mitte ei postita seda, millised on teie haigused. Ja nüüd see paremal pool on joonis, kus siis on nii-öelda, võtame näiteks Eesti populatsioon ja on selline tüüpiline valim, kus tegelikult inimesed varieeruvad väga halvast, väga heaks, ehk siis esindab normaal jaotust. Ja mis on sellise normaal jaotuse omadus on see, et äärmusi on hästi vähe. Ja kui me nüüd võtaksime, kuidas toimub nii-öelda haiguse ennetumine, tänapäeval on see, et me võtamegi kokku kõik need erinevad riskifaktorid, loeme kokku, kui palju neid on, siis vastavad sellele, kui palju teie riskifaktorid on, siis te sellel riskiskaalal paiknete kuskil ja see võetakse, kui see kuskil läheb
perearst märkab, erialaarst märkab, et risk on ületatud, võetakse midagi ette. Ja täpselt sama toimub ka geenidega, üldjuhul on oluliselt paljud sajad tuhanded geenid ja samamoodi, et kui teil on väga-väga palju halbu geenivariante, siis kuskil peaks minema tööle üks vilkur. Nagu ma ütlesin, andmeid on meil palju ja me näeme tegelikult, kuidas inimeste tervis või elutrajektor kulgeb, millised on olnud raviotsused, kuidas nendest raviotsustest oleneb see, mis saab edasi. See pilt on nähtav küll meile, aga perearstile või eriarastile on tegelikult see lihtsalt selline suur, küll digitaalsed dokumentid, aga siiski mitte väga hästi loetavad ja analüüsitavad dokumentid. Ja see on tegelikult miinus, sest siin Austraalias paar aastat tagasi tehti üks uuring, vaadati südameinfarkti haigeid ja üritati ennetada siis teisest haigusjuhtu. Ja mida tehti pooltele inimestele, rakendati tavapärast jälgimis- ja ravimudelit, aga pooltele lihtsalt arvuti hakkas saatma kolm korda nädalas sellise toetava motiveeritud sõnumiga SMS-sõnumid. Kas te sõite õuna, kas te kõndisite õues, kas te helistasite naabrinaisele ja need, kelle seda sõnumit said, seal haigestumus oli kaks korda väiksem. Ehk siis see, kui meil on andmed, need andmed on integreeritud, see tagab parema tervise tulemuse. Siin ongi sõnum on see, et tegelikult tervise andmed peaks olema kõik masin loetavad. Meil on küll palju asja digitaalsed, aga nad tegelikult ei ole automaatselt loetavad. Oleks vaja tarku algoritme, et siin doktor Joller mainis, et võt võiks olla selline, et meie andmed, mis on, kõik loetakse ära, kui midagi läheb kriitiliseks, läheb kuskil punane vilkur tööle ja arstab selle peale midagi teha. Ja teispidi on see, et need andmed peaks ikkagi olema kõik kättesaadavad teadustööks, et me saaksime arendada uusi ja paremaid algoritme, uusi ja paremaid teadmisi, et võtta midagi ette. Milline võiks olla see omnireaalsus, kui paljud need andmed on olemas ja on integreeritud? Et ühe näitamal tooks seda, et umbes 5%-il inimestel, kas siis Eestis või globaalselt, on tegelikult nende genoomis midagi, mõni mutatsioon, mis on väga-väga oluline, suurendab nende haigestumistõenäosust kuni 20 korda. Ja tegelikult see riskisgrupp oleks tuvastatav, kui vaadata ka tavapärased kliinilised andmed, kui need oleks masin loetavad. Üks uuring, mis me tegime Eesti geenivaramus, on see, et me vaatasime 5000 inimest, kellel meil on väga sügavad genoomijärjestused. Me kutsusime nad tagasi, viisime nad kokku erialaarstiga ja uuritav haigus oli tegelikult perekondlik hüperkolesteroleem, ehk siis on, kui kolesterooli tase on väga kõrge ja siis on väga kõrge risk saada südameinfarkti. Ja mida me tegelikult avastasime, on see meie uuringugrupist 50 inimest, tegelikult ainult üks oli eelnevalt perearsti poolt tuvastatud kui sellise haiguse sümptomitega. Samas pooled nendest olid diagnoositud mõne düslipideemiaga, aga mis tuli veel välja, tegelikult ainult pooled nendest pooltest, ehk siis 25% jälgisid ravi. Ja jälgisid ravi tähendas seda, et neile oli ravi välja kirjutatud, aga me nagu lugesime eelmise nädala ajalehes, tegelikult ainult 30% inimestest, kellel on retsept välja kirjutatud, võtavad seda. Et kuigi nii-öelda kolesterooli tase, mis on mõõdetud kõigil, kas töötervisearsti juures või perearsti poolt, see andmed ei tule meil kokku ja sellega ei võeta mitte midagi ette. Ja mida tegelikult siin oleks vaja, olekski see, et terviseandmete süstemaatilisem kasutus ongi see, et me näeksime, kuidas, et need inimesed, kellel on mõni suurem terviserisk, et see ei läheks tähelepanuta. Ja tegelikult, mida oleks ka vaja, oleks ka skaaduuringud, ehk siis on see, et kui kellegil tuvastatakse, et on selline väga halb mutatsioon, rinnavähimutatsioon, siin äksurma mutatsioon, et tema pereliikmed saaks sellest teada, et tema lähisugulased saaks teada, et me leiaksime sellised inimesed üles, et nad ei kõniks ringi, piltlikult öeldes pomm taskus, et millal see plahvatab. Teine asja, mis on väga oluline, on see, et ravimid, mida me tarvime, ravimid, mis välja kirjutatakse üldjuhul, võetakse keskmine inimene, keskmise kehakaaluga, keskmise vanusega ja temale antakse siis, neil kõigil on sama diagnoos ja neile sobib sama ravim. Aga molekulid, ravimid on tegelikult midagi, mis meie organism hakkab lagundama ja kuna lagundavad ikkagi ensüümid ja ensüümid tulevad geenidest
ja geenid on meil erinevad, mis tähendab seda, et ka ravimi efekt ja mõju võib olla erinev. Ja siit tuleb sellised olukorrad, kui on ravim, mis mõjub ja tegelikult ei tekita patsientidele absoluutselt mingisuguseid kõrvalnähtesid. Samas on ka selline võimalus, et ravim ei mõju ja ole ka toksiline, ehk siis patsientile sellest kahju ei sünni, aga samas on koormav meie haigekassasüsteemile. Võib ka olla, et ravim ei mõju ja on toksiline, ehk siis on veel eriti halb variant, ehk siis patsienti saa sellest mitte mingisugust kasu, pigem kahju, sest on toksiline tekivad kõrvalnähud ja võib ka olla nii, et ravim mõjub ja on toksiline. Siin näide on tegelikult paljud vähiravimid, mis siis mõjutavadki neid. Ja võt, nüüd see on selline informatsioon, mis on teaduslik teadmine on olemas. Ja kui meil on olemas siin digiretsept, kus ma saan aru, et 99,99% arstidest kasutavad, siis sellise informatsiooni integreerimine on ääretult oluline. Ja mis on veel oluline, on see, et 92% eestlastest tegelikult oma genoomis kannab mõnda sellist mutatsiooni, mis määrab ühe või teise ravimi toimet. Ja praegusel hetkel me tegelikult saame geeniandmete pealt midagi öelda juba 28 erineva toimeaine kohta. Teine väga oluline või kolmas väga oluline teema on sõeluuringud. Sõeluuringud kõige paremini tuntud rinnavähi sõeluuringud, aga ka eesnäärmevähi sõeluuringud. Mis sõeluuringud eelis on see, et varakult avastat haigus tagab parema prognoosi ja varakult avastatud haigus vahest võimaldab ka täiesti vältida haiguse kujunemist. Mis on sõeluuringute praegune puudus on see, et osalenute protsent on väga madal. Eelmise aasta rinnavähi sõeluuringutes osales umbes 50% kõikidest kutsutud naistest. Aga põhjus võib-olla on ka selles, et see motivatsioon seal osaleda on väga väike, see on selline väga üldine, kutsutakse lihtsalt suhteliselt randomiseeritud sünniaastate järgi. Ja kui me vaatasime nüüd geeniandmeid, ja kuna meil on geeniandmed ja meil on inimeste terviseandmed 15 aasta jooksul, ja me saame lugeda kokku, et millistel inimestel on siis kõige enam neid väga halbu geenivariante ja kellel on vähem. Ja nüüd, kui me võtaksime top 5% naistest, kellel on kõige rohkem neid halbu geenivariante, neid on tuhandeid ja tuhandeid, siis tegelikult nende tõenäosus, et nad haigestuvad rinnavähki 60. eluaastaks, on 5 korda suurem kui keskmisel naisel Eestis. Ja kui nüüd võrrelda keskmist Eesti naist ja siis neid naisi, kes on selles kõrges riskigrupis, nende risk 40-aastaselt haigestuda rinnavähki on sama suur kui teistel 60-aastaselt. Ja nüüd võib-olla siin on ka ettepanekud, kuidas muuta sõeluuringuid tõhusamaks ja kasutada ressursse paremini, ongi see, et integreerida geneetiline informatsioon ka sõeluuringut, ehk siis mitte lihtsalt lähtuda soost või vanusest, vaid tegelikult lähtuda sellest informatsioonist. Ja täpselt samamoodi peaks olema kaasatud perekonna ajalugu ja muu. Et ongi selline personaalne haiguste ennetus, targad sõeluuringud ja efektiivsem ressursside kasutus. Ja siin lõpetavaks slaidiks mõned mõtted, et millised siis on need Eesti lahendused, digitaalsed lahendused tervishoiuks ja milline on Eesti potentsiaal siin maailmas olla esirinnas ja välja paista. Et miks me kõik teame, et meil on IT-süsteemid on turvalised ja tegelikult andmete liigutamine erinevate andmekogude vahel on sujuv. Ainuke probleem on see, et need andmed, mis liiguvad, ei ole kõikidele osapooltele alati vajalikul määral kättesaadavad, nad ei ole masin loetavad, mis tähendab seda, et targad algoritmid ei saa seda informatsiooni, mida me kogume, tegelikult efektiivselt kasutada. Ja nii juhtubki, et perearst ei tea või erialaarst ei tea, et kui ta kirjutab välja ravimi, et kas see patsient selle ravimiga välja ostis. Et kui seda saaks jälgida ja tuleks kuskile meeldetuletus, et ei ole ravimit ostetud kas siis perearstile või patsientile endale, see võiks seda parandada.
Teine on digitaalsed rakendused tervishoius. Nagu ma ütlesin, et digiretsept, ma saan aru, et peaaegu kõik arstid kasutavad seda ja sinna digiretsepti juurde lisada innovaatiliselt näiteks ravimite geneetiline sobivus on tegelikult väga lihtne. On olemas teaduslik teadmine, mida me saame rakendada ja on olemas ka tehnoloogia, mitte lihtsalt genoomi lugemiseks, aga tegelikult ka tehnoloogia andmete haldamiseks, andmete paremaks mõtestamiseks ja tegelikult on ka üldse suur huvi ning avatus innovatsioonile. Ja mis nüüd on väga oluline, on see, et tegelikult riik peaks tervishoiuressursside efektiivset kasutust mõjutama, kui riik teeb ära lahendused, see tagab kõikidele võrdse käsitluse, kui see läheb niimoodi, et see on mugavusteenus, siis tegelikult need, kellel on vahendeid, saavad seda paremat teenust osta ja tegelikult on ka see, et kui teenused on pakutud riiklikult, on need ka paremini reguleeritud ja usaldusväärsed. Sest me oleme jõudnud olukorda, kus andmeid on nii palju ja nende analüüsiga pakuvad paljud erinevad erasektori firmad ja see usaldusväärsus, kuidas nad andmed töötavad, millist informatsioonid on teile tagasi annavad, on väga tihti väga ebamäärane või ma ütleks täiesti must kast, sest ei leia kliendina seda, mida nad see andmetega teevad, kuidas nad need hoiavad ja mis neist saab edasi. Suur aitäh, austatud filosoofiadoktor Tõnu Esko. Selles saalis on väga meeldiv kuulda inimesi, kellel on mida rääkida, kuid te ise tegite ettepaneku, et 15 minutit on ettekande pikkuseks. Seda saab kindlasti korvata taas kord küsimuste voorus. Andres Herkel. Aitäh, härra juhataja, austatud ettekandja. Te võiksite minu küsimusele vastates ka jätkata poolele jäänud mõttelõnga, aga mul tekkis selline küsimus siin, et väga tore, kui terviseinfo hakkab tulema arvutisse. Küllab sinna jõuab ka ravimifirmade reklaam ja see eeldab teadlikkust, et mis on mis, aga kindlasti on teie tööl ja andmestikul suur väärtus perearsti jaoks, aga me kuulsime eespool, et kui perearstil on aega patsiendile 8 minutit keskelt läbi, siis kuidas see väga väärtuslik geeniinformatsioon saab olla nii kompaktselt pakitud? Võib-olla ei saagi, et see väga lühikese aja jooksul on hoomatav. Aitäh! Aitäh! Mõttele tegelikult väga ei katkinud ka ainult asja, mis ma tahtsin öelda, on see, et tänaseks päevaks on geeniprogrammiga juba liitunud rohkem kui 130 000 eestimaalast, kellel tegelikult on siiras huvi enda geenide kohta ja tegelikult neid huvitab igapäevaselt see, kuidas geneetiline info jõuaks nende haigusloosse, et arst saaks sealt otsuseid teha. Nüüd küsimus, kui palju kasu sellest siis perearstile võiks olla ja kas perearstil on aega, et kogu seda keerukat informatsiooni mõtestada, kui tal niigi on vähe aega. Tegelikult, nagu ma ütlesin, geneetiline profiil on ainult üks osa kogu nendest erinevatest terviseriskidest ja nii nagu tegelikult arstil on väga keeruline andmetest välja kaevata seda, kas on olemas nii-öelda perekonna ajalugu haiguse kohta, kas on näiteks juba tervise näitajad viitavad sellele, et on haigusrisk, saab tegelikult ka selle geneetilise informatsiooni üldistada selliseks üheks numbriks. See tegelikult ei tähenda seda, et nüüd perearstid kõik peavad omale saama ka filosoofia doktori kraadid ja saama ekspertideks geeni andmete mõtestamisel, et siin ongi idee selles, et kui on targad algoritmid, siis tegelikult lihtsalt perearsti laual sisuliselt mitte midagi muud ei juhtu, lihtsalt on see, et lihtsalt üks lisa informatsioonipunkt on olemas, et selle pealt teha otsuseid. Ja täpselt samamoodi, nagu ma ütlesin, farmakogeneetika, kus siis ravimi doosi määramine või ravimisobivuse valimine on tegelikult peaks toimuma niimoodi, et ta on lihtsalt integreeritud digiretseptiga, kus siis sellel hetkel, kui arst ravimit välja kirjutab, tekib hoiatus mõni informatsiooni aknake, mis ütleb, et vat sellise ravimi puhul siin on nüüd suur tõenäosus, et kas tuleb doosi ümber vaadata või sobiks kaaluda teistugust ravimit ja siin on list nendest ravimitest, mida teha. Ehk siis on see, et see, millele otsus tugeneb, niivõrd ei ole oluline, oluline on see, et
et see otsus saaks tugeneda andmetele ja informatsioonile. Aitäh. Külliki Kübarsepp, teine küsimus, palun. Aitäh, hea asesemis, aitäh ettekande eest. Mingi sõnum jäi mul puudu. Teil on tore toode ja ma tajun, et tegelikult Eesti rahvas on ka aldis sellega kaasa tulema ja ennast raskma uurida, aga kuidas ikkagi süsteem, te tõite ka siin välja digitaalsed lahendused, kas on olemas projektijuht, kes viiks seda IT-lahendust nii kaugele, et see info jõuaks kõigile osapooltele. Kas te tunnetate, et on praegu mingisugune vastasseis? On see poliitilisel tasandil, ametkondlikel tasandil, arsti tasandil? Et miks me ei liigu selles ideaalsuunas, mida te pakkusite ja tutvustasite siin pikalt ja ma arvan, et see on nagu, noh, nii peaks ka see tulema. Aitäh. Aitäh. Jah, see visioon, mida me tutvustame, on tegelikult suhteliselt ikkagi vägagi unikaalne maailmas, et on mõned teised riigid, kes seda ka üritavad implementeerida, aga tegelikult kõik vaatavad üles Eesti poole, et kuidas meil siis läheb, et kui meil läheb hästi, siis nad mõtlevad edasi. Nüüd küsimus, et kas meil on projektijuht, eelkõige tasub meeles pidada, et see on algas ja on endiselt kui teadusprojekt, mis tegelikult siis hindab seda potentsiaali, et kui seda sorti mudel rakendada riiklikus mastaabis tervishoiusüsteemi, et milline võiks olla see saadav kasu. See oli küsimus, kas on poliitilist vastuseisu või ametkondade vastuseisu, ei seda kindlasti mitte. Küll aga on, milles on see keerukus on see, et selle informatsiooni toomine arsti lauale nõuab lihtsalt väga palju digitaalseid arendusi ja nõuab ka kohati tegelikult võib-olla seadusandluse ülevaatumist, ta nõuab täiend koolitust, nõuab tegelikult ka natuke selle tervishoiumudeli ümber mõtestamist, et võib-olla siia ka enne perearsti tõesti ka rohkem kaasata pereõde või rohkem kaasata töötervishoiu arste ennetuses, sest ega perearst ei jõua ka kogu seda informatsiooni hallata. Perearst peab juba inimest üldjuhul juba ravima. Tegelikult keegi peab olema üks nii-öelda eelnev tasand, kes keskendub ennetus, keskendub sellele, et inimesel, kui on varased haigus nähud, et need ei areneks edasi. Et see tegelikult siin räägingi sellepärast, et see potentsiaal, mis Eestil olla esimene riik maailmas, kes rakendab sellist innovaatilist ja tulevikku vaatavat mudelit, et see leiaks laiemat kõlapinda ja kuulajaskonda. Palun, Krista Aru. Aitäh, härra juhataja, austatud ettekandja, aitäh selle lähivaate eest, mis vaatab samas väga kaugele. Ja ma küsin nüüd seda teist poolt. Te nimetasite väga õigesti, et tegelikult on need digitaalsed lahendused, mis peavad kogu selle genoomika instituudi ja teadlaste teadmise ja kontsentraadi viima siis arsti lauale, aga siis on arst ja pereõde, kes on need kõige tähtsamad. Kas meie koolitusse Tartu Ülikooli arstiteaduskonnas on ka selline uus mõtlemine ja uus püüe lähenemine kogu sellisele raviprotseduurile? Kas see on nüüd integreeritud või see õpetus liigub oma rada ja teie teete oma tööd oma rada? Aitäh! Aitäh! See teadus ikka liigub natuke kiiremini ja natukene selliselt otsivamalt kui selline standard õpetusprogramm. Siin on küll väga hea mõelda, et koostöös Sotsiaalministeeriumiga tegelikult on Euroopa struktuurfondis saadud rahastus järgmaks 5 aastaks, et tegelikult ümber vaadata või täiendada seda arstide täiendkoolitust või arstide koolitust, mis just puudutab seda nii-öelda suurandmeid ja tegelikult ka geeniandmeid. Ja täpselt samamoodi on olemas rahastus selle jaoks, et hakata ehitama neid erinevaid andme liigutamise mudeleid, erinevaid torustike, et see andmestik liiguks efektiivsemalt ja sujuvalt ja eelkõige turvaliselt erinevate andme kogude erinevate otsustajate vahel. Samamoodi tegelikult on käima läinud juba pilootprojektid, kus geeniinfot reaalselt rakendatakse perearsti praksises. Näiteks siin mainisin rinnavähk, et siin
vist järgmise aasta algusest läheb käima see, et kus kutsutakse tagasi 1000 naist lähtuvalt sellest, milline on nende see geneetiline riskiprofiil ja neile tehakse suunatud mammograafia uuringud, täpselt samamoodi südamehaigustega, et see ratas on lükatud käima, aga tegelikult võiks teha seda asja lükata edasi palju kiiremini, teha neid otsuseid kiiremini ja rakendada seda, sest tegelikult lõpuks on inimesed need, kes või kodanik on see, kes tegelikult kannatab, on see, et kas ravime ei ole õige doosiga või õiges koguses või tegelikult ei märgata seda varast haigusilmingut. Aitäh. Priit Sibul. Aitäh, austatud istungi juhataja ja ettekandja. Meil on e-tervis, meil on, tuleb nii-öelda järjest täieneb geeniinfo, siis on doktor Google, tänu millele inimene on palju targem kui kunagi varem oma tervise osas ja nüüd tal on ka andmed sealt. Et mul ongi küsimus, et seda infot on üsna palju ja inimene nii-öelda nüüd on ise ka märksa targem. Ja kõik need arendused ja lootus, mida te ka kirjeldasite, mis veel võiks juhtuda, eks ju muudab tegelikuses tervishoidu selgelt kallimaks, sest lõpuks arsti või seda inimest teadlast ei asenda keegi ükski masin lõpuks, et inimest on ka seal vaja. Et kas see süsteem on meie ühiskonnale ja teie arvates nii-öelda lõpuks ka jõukohane, et kõik see info ja teadmine, mis meil kogunud, et me suudaksime seda tarvalt tervishoius targalt ka kasutada? Aitäh! Aitäh! Ma tegelikult lisaks sinna juurde ka, et lisaks doktor Google'ile on olemas ka need sellised charlatanide valdkonda langevad nii-öelda andme tõlgendusfirmad, kes pakuvad teile igasuguseid põnevaid rakendusi, et ostke meie toodet või tehke just seda trenni, sest just siis te kaotate kuu ajaga 10 kilo. Küsimus oli selles, et kas Eesti tervikuna saab endale lubada sellist kohati tunduvat futuristlikku lahendust, siis ma vastaks seda, et see on ainuke võimalik viis edasi. Sest tegelikult, kuna rahvastik vananeb, siis tuleb üha rohkem mitte keskenduda ravimisele, vaid tuleb keskenduda sellele, et kasvaks tervelt elatud aastate arv. Et inimene püsiks või kodanik püsiks tervena võimalikult kaua, siis ütlen, et tuleb panna rõhku sellele, et kodanik ei muutuks patsiendiks, lükata seda võimalikult palju edasi. Ja siin, kui tundub, et see investeering on väga suur, tõesti geeniprojekti raames, geeniproovi kogumine ja geenikaardi koostamine maksab 50 eurot. Aga see on üks test, mida te teete üks kord elus ja mis on tegelikult rakendatav üle kõikide eluvaldkondade või nii-öelda tervishoius oluliste valdkondade, seal olgas ravimite ja kõige muuga. Et siin näiteks lihtsalt üks näide oli osteoporoosi ravi, 15 aasta jooksul kulus selleks 15 miljonit eurot, aga tegelikult inimesed ei võtnud seda ravi, et saada efekti tuli ravimit võtta 3 aastat ja tegelikult 40% kõikidest haigetest, kelle peale kulutati raha ja nii-öelda kaeti see ravi kulu, nad ei tarvitanud see ravi piisavalt, et saavutada efekti, ehk siis tegelikult kulutati suurusjärgus 5 miljonit eurot lihtsalt tühja, kaeti ravi, aga tegelikult sellega ei saavutatud seda tervenemise protsessi. Ja täpselt samamoodi on see rinnavähi ennetus, et ka nii-öelda sõel uuringut teha seal, kus see häda on kõige suurem. Aitäh. Artur Talvik. Tänan ettekande eest, aga ma läheks siit Sibula küsimust edasi, et no, paratamatult meditsiin läheb kallimaks. Ja ütleme ka see näide, mis te tõite, et algoritm annab väga täpse rohuvajaduse või, ja nii edasi, et see siiski tähendab seda, et see väga täpne roht võib olla ka väga kallist. Aga tänasest meditsiinist on palju näiteid, kus arstid pigem kasutavad, ma ei tea, vanu hormoonravimeid selle asemel bioloogiliste ravimeid kasutada. Et seal on hinnavahe nii suur. Et ikkagi veenge mind, mis moodi see teie süsteem teeks tervishoidu odavamaks või ei laseks tal nii-öelda
ekspansiivselt kasvada, nagu ta praegu kasvab ja ühiskond ei suuda lihtsalt seda üle pidada. Aitäh. Aitäh. Ma jah, täpsustaks, et ma ei väida, et selline uudne mudel võimaldab kahandada nii-öelda ravikulusid. Küll mida ma väidan on see, et sellise nii-öelda andmete laialdasem kasutamisel ja võimalikult palju tehtavaks masinloetavaks ja otsustustugitajale tuginevaks tegelikult võimaldab olemasolevaid ressursse efektiivsemalt kasutada. Just on see, et ei kuluks nii palju seda ressurssi sinna, kus tegelikult seda ei ole vaja, et seda saab kasutada targemalt. Et üks näide tegelikult, mis ma tõin, oligi näiteks osteoporoosi ravis, kus tegelikult see, et lihtne asi, et jälgida seda, kas inimesed ostavad ravimit välja või ei osta, kus oleks perearsti laua peale kätte saadav olemas. Täpselt samamoodi näiteks see nii-öelda rinnavähi ennetus, käiakse mammograafia sõeluuringus, seda nii-öelda makstakse kinni, et samas see osalus on ikkagi väike, mis tähendab seda, et see haiguse varane ennetus jääb ära. Ja see tõttu on see, kus siis kulub nii-öelda sellele jätkuravile süvendatud ravile tunduvalt suurem hulk. Samas kui on see, et me kui me ei lähtu mitte vanusest ja soost, vaid lähkume natuke rohkem informatsioonist olemata sellest, kas see on geeniinfo või lihtsalt terviseinfo, me tegelikult suudame ehk leida need inimesed varem üles, kellele saab lihtsama vaevaga nende tervisehädasid lahendada. Aitäh! Suur aitäh ettekandjale! Ja tänane neljas ettekanne on tervise- ja tööminister Riina Sikkuti poolt. Tema ettekande pikkuseks on 20 minutit. Palun! Tere, austatud juhataja ja austatud Riigikogu liikmed! Et tõesti suur tänu doktor Karmen Jollerile, doktor Katrin Kaarmen ja doktor Tõnu Eskole. Väga huvitavad ettekanded, väga hästi kokku kõlavad ettekanded, mis tegelikult annavad selle pildi, kuhu me liikuda tahame. Milline meie tervisesüsteem tulevikus olema hakkab? Nii nagu Tõnu lõpetas, et me peaksime rääkima tervena elatud aastatest ja sellest, et kodanikust ei saaks patsient. Et kui me nüüd vaatame kõiki meid, kõiki Eesti inimesi koos, siis praegu see pilt on selline, et kuigi viimase 15 aasta jooksul Eestis on eeldatav elu iga pikenenud Euroopa Liidus kõige rohkem. Nüüd me hakkame siit viimasest kolmandikust riikide seast hakkame välja jõudma. Nii et me oleme teinud tublisid samme, aga meil on veel kõvasti tippe, keda püüda. Ja Eesti paistab silma sellega, et see lõhe meeste ja naiste vahel oodatavas elueas ja tervena elatud aastates on suur, praegu 9 aastat. Mis meil tervis ära võtab? Siin on väga kirju ja keeruline joonis, aga mulle meeldib. Siin on kirjas kõik need haigused ja õnnetused, mis meil tervikuna kas varajase suremuse tõttu või haigestumise tõttu eluaastaid röövivad. Kokku 2016. aastal siis 444 000 eluaastat. Nii et peaaegu meist rohkem kui kolmandik meist andis ühe aasta ära. Ja top 3 südameveresoonkonna haigused, pahaloomulised kasvajad, õnnetusjuhtumid, mürgistused, traumad. Aga väga kiiresti kerkib ka vaimse tervise häirete, vaimse tervise murede osakaal. Kui meil see pilt on selline, me näeme, et palju on kroonilisi muresid, paistavad välja neuroloogilised haigused, diabeet. Mida me teha saame? Ja kuhu poole? Mis on see siht, mida püüda? Riigi poolt me oleme järgmiseks siis 12 aastaks seadnud sellised sihid, et naiste eeldatav eluiga jõuab 84 eluaastani, meestel 78 eluaastani, ehk siis vahe väheneb ka 9 aasta pealt 6 peale. Ja kui vaadata tervena elatud aastaid,
noh, need on ikka päris ambitsioonikad eesmärgid. Meeste puhul järgmise 12 aasta jooksul terven elatud elu pikendada 7,7 aasta võrra. Nüüd küsimus on, kuidas sinna jõuda? Kui me sellist sihti endale seame, mida me tegema peaksime? Ja noh, inimesed murena, noh, et aga meil on ravijärjekorrad. Kuidas me neid ravijärjekordi lähendame? Me ju ei saagi seda abi, et meil oleks parem tervis. Ja siit juba mõnest küsimusest tuli ka välja, et ravijärjekordadest ei ole eriti räägitud. Sest ravijärjekordade puhul see lahendus ei ole selles, et panna rohkem raha eri arsti abi vastuvõttudes. See ei ole ainus asi, mida teha. Me võime lühiajaliselt. Tõesti, tervishoidu jõuab lisaraha, jõudis sel aastal, jõudis järgmisel aastal ja väga sihipäraselt on plaanilise ravijärjekordi näiteks puusa endoproteeside puhul, katarakti või silmakae operatsioonide puhul vähendatud, suurendatud vastuvõttu kardioloogias, pediaatrias, psühiaatrias. See on väike samm. Kui me tahame päriselt ravijärjekordade murest lahti saada, jõuda selleni, et lapsed saavad ravile kohe, no ühe nädala jooksul, ja ka teised inimesed, noh, et üle 4 nädala ei peaks keegi ootama, siis võti on mujal. Nii nagu Tõnu Esko lõpetas, ma alustan siin viimasest punktist, sellest, et me peame tervist hoidma. Et kui me praegu oleme selle eeldatava elueaga seal tagumises pooles, naiste ja meeste tervene elatud elu vahel on suur lõhe, meil tõesti, kõigil meil umbes 10 viimast tööaastat on mõni krooniline haigus. Iga neljas meist elu jooksul kannatab mõne vaimse tervishäiral. Et sellest välja tulla, kui me soovime seda pikemat ja tervemat elu, siis enne, kui me üldse arstist hakkame rääkima, see laiem baas, see, et me saame koolist teadmised juba, millised on tervislikud eluviisid, millised on esmaabi võtted, mida oma tervise eest ma ise saan ära teha. Elukeskkond peab toetama nende tervislike valikute tegemist. Lasteaias, koolis, haiglas, hooldekodus, ühise raha eest tervislik toit. Kool kutsub liikuma, toetab seda, et iga laps saaks oma 60 minutit liikumist päevas täis. See muutus on midagi sellist, mida tervishoiusüsteemi väliselt tuleb teha. Samamoodi kõik, mis puudutab näiteks ka töökeskkonda, vaimse tervishoidmist, see, et koolid lasteaiad on kiusamisvabad, see, et töökeskkond on ohutu, tegeletakse tööstressi vähendamisega. Meil on koolirõõm ja töörõõm. Kui me selle keskkonna loome toetava, siis on vähem inimesi, kellel on vaja abi. Aga kui meil on seda abi vaja, nii nagu täna juba öeldud, et see tähendab, et õige inimene, õigel ajal, õiges kohas. Ja kui, siis me saame nüüd alustada number ühest. Kui on seda abi vaja, alustame perearstist. Ja Katrin Joller rääkis väga ilusasti sellest, et tõesti perearstid ja pereõed meie süsteemi alus. Ja vaatamata sellele, et ema audit, mis ütles, et jah, palju on mitte erakorralisi külastusi emasse. Ja minu käest siis järgneva 2 päeva jooksul küsiti väga palju, et oot, kas see tähendab, et perearstisüsteem on läbi kukkunud? Kas me peaks ümber vaatama? Kas me peaks tagasi minema mingisuguse teise lahenduse juurde? Vastupidi, ainuke võimalus siit välja tulla on tugevdada perearstisüsteemi. Nii, et perearstid saaksid töötada, nii nagu Katrin Joller rääkis. Perearstile pääsemine peab olema mugav. Perearstid ja pereõed kuulavad, hoolivad, neil on aega. Nad vaatavad patsienti tervikuna, nad ei tegele ühe akuutse tervise mure lahendamisega, vaid sellega ka, et kuidas kuidas toetada seda, et ta tõesti ka oma ravimit oskab võtta, et ta teab võtta. Ja nii nagu Katrin Kaarma rääkis, et paljudel inimestel, vanemealistel, kus on krooniliste haiguste koormus suurem, neil on vajadused nii tervishoiusüsteemist kui sotsiaalhoolekandesüsteemist, aga et need kaks süsteemi siis koos töötama panna. Aga veel perearstidel kaasaegne diagnostika, kaasaegsed tööruumid, see, kuhu siis tervisekeskused nüüd lähiaastal panustavad, tõesti suur regionaalne investeering üle Eesti igal pool kokku 60 tervisekeskust. Ja see, et tööjaotus, kui palju saab teha ära tegelikult pereõde,
No, küsimus on lihtsalt meie usalduses selle vastu, pereõe vastu, perearsti vastu, et nad tegelikult oskavad toime tulla meie kroonilise haiguse jälgimisega. Pereõde saab väljastada korduvretsepte ja kõigi sagedamini esinevate haiguste korral samuti väga kompetentne. Nüüd, kui me perearstidelt rohkem ootame, siis me peame neile ka need oskused andma. Nii et nüüd järgmisest aastast perearstide residentuur pikeneb ühe aasta võrra, et noh, tõesti, kui me räägime pisikirurgiast, räägime rohkem diagnostikast, ultraheli, röntgeni kasutamisest, et noh, et oleks neil need oskused, et patsientidele seda võimaldada. Samamoodi võib-olla eri õed, et kui meil on palju krooniliste haigustega patsientid, diabeetikud, astmaatikud, et õed oskaksid nende krooniliste patsientidega hästi toime tulla. Ja muidugi need infosüsteemid, see tark screening, kui perearst töötab oma nimistuga, on siis seal 1600 või 2200 patsienti, ta ei saa seda infot digitaalselt läbi klõpsida ja mõelda ja järeldusi teha. See info peab olema automaatselt töödeldud. Seal peavad olema algoritmid, kes siis saadavad automaatseid teavitusi, tuletavad perearstile meelde, et ükski patsient ei jääks tähelepanuta, ei kukuks siis kiirel päeval kahe vastuvõtu vahele või perearsti ja õe puudunud suhtuse tõttu kellegi tervis ei kannataks. Et kui seda infot on nii palju ja patsient on palju ja töötempo on kiire, infosüsteem peab toetama. Peab toetama seda tööviisi, töölaud peab olema mugav. Seda nii perearsti puhul kui kõigil teistel tervishoiutöötajatel. Ja esmatasandil lisaks, nii nagu Katrin Kaarm slaididel, kõik need punktid, kus inimene tervisesüsteemiga kokku puutub, tegelikult apteek on ka väga oluline. Võib-olla ka meie kõige rohkem tervisesüsteemiga puutume kokku apteegis ja apteek ei peaks olema müügipunkt. Et ostame hematogeeni, ostame šampooni, paki plaastreid ja siis ka retsept. Apteegist peaks saama ju ravimialast nõu. Proviisor nõustab. Võib-olla aitab väiksemate tervisemurede korral. Annab infot ka käsimüügi ravimite koduse ravi osas. Et noh, kas sealt tuleks selline tervisealane nõu, mitte ainult see ostusooritamise võimalus. Nüüd teiseks. Raviteekond sujuvaks. See on see, millest rääkis doktor Katrin Kaarma. Koostöö. See, et me ei räägi patsiendist perearsti juures ja haiglas ja siis ja sotsiaaltöötaja teeb midagi. Ja siis on veel kiirabi ja kõrgema etappi haiglad. Et inimene võib igalt poolt saada ühe juppi enda jaoks vajalikust abist, aga see info peab liikuma. Ja kui ka varem, paarkümmend aastat tagasi, süsteemid ongi ehitatud üles ju keskmise patsiendi jaoks, sest ka paperipõhiselt väga keeruline oli inimest süsteemis juhtida. Kõigil oli siin vastuvõtt, seal analüüs, siis oli see, kahe nädala pärast see, ravimitoos oli selline. Nüüd meil on palju rohkem infot. Meil ei ole vaja, et kõik patsiendid liiguksid mööda sama rada. Need raviteekonnad saavad olla personaalsed ja võtta arvesse ka seda, et kas inimene elab üksi või tal on lähedusi, kas ta tuleb koduste toimetustega toime või tal on vaja koduõeabi. Et no, kõik sellised otsusekohad, et me saaksime igale inimesele tema jaoks vajaliku abi pakkuda. Ja abi pakkuda seal, kus see on siis otstarbekas, kus see on mõistlik. Diagnoosimisest järelravini ja ka kroonilise haiguse jälgimiseni, see peab olema selline sujuv teekond, kus arstid, haiglad ei konkureeri oma vahel. Analüüside tegemise pärast, protseduuride tegemise pärast ei hoia infot endale, et liigub patsient, liigub info ja koostöös soovitakse paremat tervisetulemust selle inimese jaoks. Ja seda peab toetama rahastamine. See, kui me rahastame vastuvõttusid, protseduure, tehtud analüüse, no see ainult toetab seda hakitust. Kui me hakkame rahastama tervisetulemust või mingi perioodi jooksul haiguse jälgimist või terviklikult seda raviteekonda, no see on üks asi, mis siis toetab ka patsiendi käsitluse muutumist. Ja
kui Eestit vaadata seda geograafilise kättesaadavuse mõttes, siis küsimus on ka selles, et mil määral me võtame arvesse siis seda, et piirkonnad ongi erinevad. Maal on arsti keerulisem leida, haigla jaoks ka majandusliku stabiilsuse tagamine on oluline, et võib-olla mõelda selle eelarvepõhise rahastamise peale, mõelda kõik kõrgema tasukoefitsendi peale maapiirkondas töötavase arstile, et liikuda selles suunas, et igal pool Eestis on arstiabi kättesaadav ja ka rahastamissüsteem toetab seda, et kogu tervishoid siis toetab inimese jaoks selle parima tervise tulemuse saavutamist. Nii. Siit kolmas punkt, need e-lahendused, millest täna on juba korduvalt räägitud ja sellest, et see e-lahendus, ta peaks taustal töötama niimoodi sujuvalt, nii et geeniinfo lisamine perearstide tööriistakasti ei tähenda perearstile lisatööd, ta saab väärtuslikumat otsuse tuge oma arvutist. Ta saab seda sellist ravi otsuseid toetavad informatsiooni ilma, et ta peaks ise kaevama, ilma, et ta peaks PDF-e ridamisi avama, ilma, et ta peaks tõlgendama geeniinfot ja mõtlema, et toovad selline alleel siin, kuidas ma nüüd sellest aru saan, mille vastu ma seda võrdlema pean. See peab olema lihtne, see peab olema mugav. Ja andmed on meil olemas, haiglatel on väga palju andmed, perearstidel on andmed, geenivaramus on andmed, haigekassas on andmed, Staris ja Skaisis, kõik need sotsiaalhoolekanned puudutavad andmed, aga et nad kokku jookseksid, et need tervishoiutöötajad, sotsiaalhoolekandetöötajad, kellel on vaja infot näha, nad näeksid enda jaoks vajaliku infot ja nad saaksid patsiendi jaoks seda vajaliku abi siis õigel ajal pakkuda. Ja kui info liigub ilustad, siis on meil ka vähem dubleerivaid analüüse. Meil on paremad raviotsused ja see patsiendi liikumine, nii nagu ma räägin, et see raviteekond peab olema personaalne, no tõesti ei ole mõeldav, et seda raviteekonda juhib siis registraatori proua ja ütleb, et teate, teil oleks nüüd vaja minna sinna ja võtta need rohud või tulla vastuvõtule ja uuringu aeg on teil selline. Et see peab toimuma automaatselt. Ja nii öelda see tark screening või intelligentne sõel uuring, millest Tõnu Eskoga rääkis, kui perearstil on nimistus, on see 2000 patsienti, et siis tõesti hinnata ära, et kelle puhul, kes tuleks vastuvõtule. Ta on jõudnud sellisesse vanusesse, tema varasem tervise lugu annab sellist infot, geenid põhised, riskid on sellised, et nüüd on riskil, et tuleks kutsuda näiteks analüüsi tegema. On see siis kroonilise obstruktiivse kopsuhaiguse puhul oma protseduuri ära ja saad info selle kohta, et võib-olla tulekski ravi alustada, et haigusi avastada varakult enne, kui inimene hakkab kannatama õhupuuduse käes ja tuleb sümptomitega arsti juurde, et me saaksime sekkuda varem. Täpselt samamoodi selle perekondliku hüperkolesteroleemia puhul, et enne kui inimesel ilmneb südamehaigus või erakordselt kõrge kolesterool, statiinravi on odav. Me saame panna ta võib-olla 15 aastat varem statiin ravi peale, kui ta üldse oleksid kaebused tekkinud. Et, ja see on see nii-öelda see efektiivsuse tõus või see võit tervikuna me tervishoiu kulusid absoluutsumas vähendada ei saa kunagi. Aga see on see, et me suudame seda kasvu kontrolli all hoida. Meil on parem tervis ja meil on madalamad kulud, kui nad oleks alternatiivses olukorras. Ja siit täna ka juba korduvalt läbi käinud, et tõesti, tervishoidu ongi lisaraha vaja. Kui vaadata seda haigekassa senist prognoosi, siis haigekassal jätkub raha järgmiseks umbeks 6-8 aastaks. Selle aja jooksul me peame jõudma kokkuleppele, et kuidas me tulevikus oma tervishoidu rahastame. Aga kui me teame vananemine, inimeste suuremad ootused ravile, suuremad ootud elukvaliteedile, mida ka kroonilise haigusega nad sooviksid siis elada. Tehnoloogia areneb. Uued ravimid, uued meditsiiniseadmed. Kas või see bioloogiline ravi, mida siis võimaldada inimestelt, kui me seda soovime teha, siis jah, meil ongi vaja tervishoidu rohkem raha. Ja teine asi, kui
me suudame kokku leppida, et haridus, tervishoid, sotsiaalhoolekanne, et need on see turvavõrk, mis on meile kõigile. Ei sõltu rahakoti paksusest, ei sõltu meie eluvalikutest. Kui me tahame ka tervishoius seda teenust pakkuda kõigile ja laiendada ravikaitset, kas või see, et perearsti abi suudab meid aidata nii laia ringi tervise murede puhul, et võimaldada seda kõigile. Kui seda otsust teha, siis samamoodi on vaja lisaraha. Järgmise 4 aasta jooksul umbes 1% SKP-st, et jah, juba lisaraha otsus on tehtud, et pensionäride, mitte töötavate pensionäride eest hakatakse panustama. Ja see lahendab osa meie murast ära. Tõesti, me suudame mingil määral suurendada vastuvõtuvate arvu, vähendada ravijärjekordi, lisada nimekirja uusi ravimeid ja meditsiiniseadmeid, investeerida IT-süsteemidesse. Aga kui me seda kaitset, seda teenust soovime pakkuda laiemale ringile inimestele, siis on lisaraha vaja. Ja see ühine tervishoiu rahastamine on kahtlemata ainuõige, et me ise ei vastuta oma kulude katmise eest, et see finantsrisk haigestumise puhul ei jää meie enda kanda. Ja samamoodi see suund esmatasandi tugevdamisele. See, kui palju perearstid ja õed suudavad ja see, mida maakonna haiglates saab teha perearstide ja õdedega koostöös ja sotsiaalvaldkonna spetsialistidega koostöös. Aga kõik maakonnad ei ole ka ühte nägu ja ka maakonna haiglad ei pea olema ühte nägu. See, et me ei pea kõik ühe vitsaga lööma, nii nagu me räägime, et patsiendi käsitlus peaks olema personaalne. Noh, kas see kokkuleppe, et milline on meie haiglavõrk, kuidas me seda kujutame, ja ka haiglad võivad meil olla personaalsed. Ja Viljandi ei pea olema samasugune nagu Hiiumaa ja Narva ei pea olema samasugune nagu Põlva. Ja nii et ma loodan, et me ühiskonnana väärtustame rohkem tervise hoidmist, aga kui meil on mure, me ka panustame rohkem, et kõik saaksid õigel ajal, õiges kohas enda jaoks õige arstiabi. Aitäh! Suur tänu ministrile. Järgneb küsimuste voor. Märt Sults. Aitäh, härra eesistuja, hea minister. Väga mõnus oli teid kuulata. Küsimus selline, et Valga haigla kohta. Tähendab, tahtsin küsida niimoodi, et pärast neid reformimisi, mis Valga haiglas toimus ja üldise info sees või infomüra sees, tahtsin küsida, kui palju või kui suurel hulgal või määral on Valgas naistearsti juurde järjekorrad kahanenud ümber korraldamiste tõttu ja kui kiirabi teenus võtta sinna juurde, kui palju see teenus on kallimaks läinud, sest et üldinfo järgi kiirabi teenus on 4-5-6 korda kallim kui tavateenus. Et kuidas see bilants on, on ta plussides või miinustes, on ta annud positiivset efekti või negatiivset efekti ja kuidas moodi kohalik kogukond on selle asjaga rahul? Aitäh! Mm-hmm. Aitäh küsimuse eest! Et kui me maakonna haiglates ja sellest teenuste ringist, mis seal kättesaadav peab olema, räägime, siis esimene kriteerium ei ole raha. Et seda, et kas see nüüd majanduslikult on kasulikum või mitte. Me räägime teenuse kvaliteedist, riskide maandamisest, eriti keerulisemate protseduuride puhul, et kuidas, mil määral on võimalik kompetentsi hoida, millise koormusega peab tööd tegema ühel või teisel erialal. Nii et sellest kvaliteedi kriteeriumist lähtudes võiks ka teenuste ringi osas siis need otsused teha, et mitte seda, et kiirabi hind, et on kas nii või naapidi kallim või odavam. Aitäh! Urmas Kruuse. Aitäh, austatud istungi juhataja, auväärt minister, et vaatsen teie viimast slaidi, mis siin on. Ja ma märkasin rahastamise ja kohta ei, see slaid, mis näitas meile seda, et viiendal kohal on toia oma tervist ja esimesel kohal perearst. Ma arvan, et see minu arust väga selgelt iseloomustab seda meie hoiakut ja kogu rahastussüsteem tegelikult kannab täpselt seda sama vilja. Minu arust esimesel kohal peaks olema toia oma tervist ja siis teisena võiks tulla perearst või peaks tulema perearst. Ehk millele ma viitan, et kui ma vaatan ka haigekassa eelarvet ja te väga ilusti rääkisite, et kui palju eraarstindusele raha juurde tuli, siis ma ei näe absoluutselt samasugused kasvunumbred või proportsionaalselt võrdsemad kasvunumbred, mis puudutab ennetusele ja teavitusele
ja perearsti võib-olla institutsiooni tugevdamisele läbi selle, et ta saaks tegelikult tegeleda ka selle terviseennetuse ja nõustamisega. Plus veel see, et see rahastamissüsteem ja meie tervise käsitlus või juhtume käsitlus ei motiveeri tervist hoidma, ehk kes kontrollib ka kvaliteeti. Mis te sellest arvate? Tänan küsimuse eest ja noh, nüüd õnneks mina oma ettekandes alustasin tervise hoidmisest, aga tõepoolest lihtsalt see ühest viieni loetelu, see ei näita kuidagi tähtsust või selle järjekorda, kuna täna oli fookus tervishoiul, ravi järjekordade, aga see tervise hoidmine, täpselt nii nagu ma rääkisin, see puudutab töökeskkondi, see puudutab kooli, see puudutab palju laiemat baasi meil ühiskonnas ja tegelikult ka suhtumist, seda, et kuidas me märkame, kuidas me suhtume vaimse tervise muredesse, kui stigmatiseeritud need on, kas inimesed julgevad abi küsida. Et noh, need muutused väärtustes on vältimatult esikohal, kõige vajalikumad, rahaga keeruliselt saavutatavad, aga ma olen nõus, et see on see muutus, mida me enne kõike tahame saada. Et selles mõttes ta ei ole kuidagi teise järguline. Kui me räägime nüüd tervishoiusüsteemist toimust rahastamisest, et noh, see kas sõeluuringud, laste, hambaravi, noh, kõik sellised asjad, mis meil ka lubavad varakult märgata ja tõsisemaid muresid ära hoida. Jah, sinna peaks rohkem panustama. Aitäh. Ain Lutsepp. Aitäh, härra eesistuja, austatud minister. Riigikontrolli audit 2011. aastast väidab, et EMOS tehakse kordades kallimat perearsti tööd. Sellest on siis möödas 7 aastat vähemalt. Mida millegi pärast perearstid ei saa teha või ei tee? Mida on, tegelikult me kuuleme siin mitmesuguseid variante ja lahendusi, küll IT-valdkonnas ja mujal, aga mida on tegelikult tähendab reaalselt tehtud, et EMO oma põhitööd teeks ja perearstid saaksid oma põhitööd teha? Aitäh, sest see aeg on olnud väga pikk. Tänan. Jaa, tänan küsimuse eest. Tõesti, meil ühelt poolt see, kui palju meil perearstid juba praegu teevad 7 aasta jooksul, see, mis on õdede õigus ja õdede roll ja arstide õigus, see on muutunud. Nad teevad rohkem kui varem. Küsimus on ka inimeste hoiakutes. No, kui see EMO audit välja tuli ja Soome võrdlus kõrvale võeti, siis öeldi, et no, soomlane teab, et pereõe juurde, nohud, köhad, värgi, pöördud pereõe juurde, küsid nõu. Eestis seda suhtumist, et pereõde on see, kes esimese hooga aitab, kellelt nõu küsida, seda seni ei ole toimunud, aga asi läheb paremaks. Ühelt poolt see, et koolitustellimus on kasvanud nii arstide kui perearstide kui pereõdede puhul, et neid oleks rohkem, et nad saaksid rohkem süveneda, rohkem patsiendiga suhelda, talle paremat abi ja nõu anda. Nii et ja nüüd loodavad tervisekeskused. Neid on juba avatud, järgmise aasta jooksul avatakse neid veel. See, kui arstid koos töötavad tervisekeskuses, üksik praksis on väga keeruline pakkuda pikka vastuvõtu aega. Aga nüüd tervisekeskustes, kus maapiirkondades töötab vähemalt 3 perearsti, linnas vähemalt 6, Tallinnas mõnes kohas ka 24, et noh, siis on võimalik vastuvõtu aegu päeva jooksul hoida neid pikemana kui üksik praksises, et inimesel oleks päeva jooksul võimalik pöörduda perearsti juurde ja mitte minna EMO-sse, sest ka see EMO-statistika näitab, et tegelikult ka perearsti kompetentsi kuuluvate muredega nende juurde pöördutakse päevasel ajal palju. Nii et kui selle päevase perearsti muredega patsiendid saaks juba perearstide juurde liigutada, et see oleks juba suur samm edasi. Et selleks tulevad tervisekeskused, meil on perearstid ja õed, kes on väga tublid ja seda teadmist ja seda tuleb ka jagada, et nüüd see haigekassa kampaania, et alusta perearstist, mis eelkõige ka mehi kutsub just perearsti poole pöörduma, et noh, see on samm selles osas, aga kõik, mis puudutab hoiakute muutmist, on see siis usaldus perearsti õe vastu või arusaam sellest, et mis on vaimse tervise häired või see, et mida kooli keskkond peab tervishoidmiseks tegema, noh, kõik nende hoiakute muutmised võtavadki aega. Ma olen nõus, 7 aastat on pikka aeg, aga noh, üks, kui me räägime maksumaksmise motivatsioonist või mingistest, 7 aastat ei ole piisav. Andres Herkel.
Aitäh, härra juhataja! Austatud minister! Ma väga loodan, et ei tule veel üht Riigikontrolli auditit, kus öeldakse, et EMO-s tehakse perearstitööd kallimalt. Aga minu küsimus puudutab nüüd sellist bürokraatia määra üldisemalt, seda mitmel teljel tegelikult arsti- ja raviasutuse, samuti siis ministeeriumi ja haigekassa vahel. Ja kas see võiks vähendada ka perearsti koormus selleks, et tal jääks aega põhitöö jaoks? Praktikud kurdavad küll seda, et see mitte ei vähene, vaid kasvab. Milline on teie vastus ja mida ministeerium kavatseb siin just ette võtta? Aitäh! No, kõik see, mis on perearsti tööväline, et no, seda koormust võiks ikkagi maksimaalselt püüda leevendada. Ükskõik, kas see puudustab administratiivseid tegevusi või eelnõude kommenteerimist, suhtlust haigekassaga, kõik see, mis on erialase tööväline, seda koormust võiks püüda leevendada. Nüüd, aga see... Näiteks, kui me räägime ka sellest IT-süsteemi arendamisest või parandamisest, see, et ta tegelikult toetaks perearsti tema töös, seda infot ei saa arendajale anda ametnik, seda ei saa anda keegi teine peale perearsti. Et no see, kuidas perearst tööd teeb, kus oleks mugavam ühe või teise nupuasumine või mis tüüpi infot, millisel kujul esitada, see on see, mida perearstid ise saavad kirjeldada, neid oma vajadusi. Ja täpselt samamoodi on no, ka süsteemis, näiteks perearstinduses kavandavate muudatuste puhul, see ei saa olla perearstide väline otsus. See, kui palju nemad kaasa räägivad ja panustavad, ja perearstid on ju väga tublid, nemad oma seltsiga saab tuua teistele erialadele eeskujuks, et tegelikult samasugust koostööd ja panustamist no, on vaja kõigilt meditsiinilistelt erialadelt, sest... Töö ongi spetsiifiline, väga keeruline on uroloogil pediaatri tööd või endokrinoloogil perearsti tööd, on see siis töölaud või töökorraldus või õigusruum, mis seda tegevust reguleerib, neid asju paika panna. Aitäh! Peeter Ernits. Ja juhataja ja ettekandja. Et ravijärjekordade vähenemine on väga oluline ja rahaline moment on samuti väga oluline. Vaadates, et viimase aasta rahastamise protsenti siis on langenud. Aga eila EKRE esitas muudatusettepaneku suurendada rahastust, et ravijärjekordi vähendada. Küll tõesti ainult 2 miljoni võrra, aga see hääletati maha. Ainult 17 saadikut oli poolt. Et kas see oli arukas tegu teie meelest või ei olnud? Aitäh! Aitäh! Ma ei oska kommenteerida, et milline ettepanek, milline motivatsioon ja kes kuidas hääletas. Seda, et pikas perspektiivis tervishoidu on rohkem raha vaja, selles ei ole mingisugust kahtlust. Aga see peaks olema püsiv. Nii nagu meid senise sotsiaalmaksuga sidumine on väga hästi teeninud. See, et meil on poliitilisest otsustusest sõltumatu tervishoiu rahastamine, millega haigekassa saab siis see laekumine, millega haigekassa saab arvestada, see on väga tänuväärne. See on ka näiteks kriisiperioodil, kui igal pool mujal kulud kukkusid, siis tervishoiu kulusid suudeti hoida varasemate perioodidega samal tasemel. Sellepärast, et haigekassa oli oma otsustes selles mõttes iseseisv, et ta sai kasutada oma reserve ja see on väärtuslik. Ja kui ma räägin näiteks tulevikus ka tervishoiu rahastamise ümber korraldamisest, no see peab olema täpselt samamoodi no, kokku lepitud kindel raam, millega haigekassa iga aastaselt saab arvestada, et eelarveprotsessi käigus ei ole vaja teha üksik otsuseid, ei ühegi ravimi või ravijärjekordade lühendamiseks. Aitäh! Urmas Kruuse. Aitäh, auväärt istungi juhataja, auväärt minister. Ma ei saa teiega selles mõttes nõustuda, et inimese enda tervis ei puuduta ravijärjekorda. See puudutab sõna otseses mõttes, mida me täna arutame, et kui inimesed oleks tervemad, siis me ei räägiks täna ravijärjekorda. Me tahaksime, et vähem inimesi oleks järjekorras, ükskõik kui fiks järjekord ei ole. Aga ma ei saanud vastust sellele teisele küsimusele, mis puudutab raha eraldamise preventatsioonile ja see, mis te ütlesite, haigekassale eraldate rohkem raha, tähendab ka seda, et osad teenused või rahastused kanti lihtsalt ministeeriumist ümber haigekassasse, see ei toonud uut lisandväärtust.
Aga mida ma ikkagi küsida tahan, see, et kas te ministeeriumis olete arutanud ja haigekassas, et kuidas te analüüsite seda patsiendi liikumist ravisüsteemis? Ehk kas kõik need tegevused selleks alates külastusest kuni lõppotsusteni ja selle jälgimised, kas need on ka monitooritud, kas me saame analüüsi selle kohta, et kas need protseduurid ettevõtja aitasid kaasa, olid liialt ülekulutatud või mida saaks nagu vältida selleks, et sellised asju ei juhtu, sellepärast statistiliselt võib tunduda kõik väga kena. Aitäh. Tõesti, näiteks krooniliste haigustega inimeste puhul, nii nagu Dr. Katrin Kaarma ja Karmen Joller mõlemad viitasid Maailmapanga uuringule, kus võetigi ette Eesti inimeste andmed ja vaadati, kuidas siis inimene diagnoosimisest erinevate protseduuride ja mis saab järelravist, mis on hilisematest perearsti näiteks visiitidest ravimi võtmisest, et vaadati tõesti välja valitud diagnoosirühmade puhul neid patsientide raviteekondi ja tegelikult sealt tuligi indikatsioon, et väga palju käiakse meil eriarstil muredega, mis tegelikult on perearsti kompetentsis. Ja väga palju tekib selliseid nagu auke või lünkasid, et kus inimene võtab näiteks oma ravimid ära, ei lähe retsepti uuendama, ei lähe korduv retsepti küsima. Või oleks tal vaja näiteks 3 kuu möödudes, 6 kuu möödudes käia tervisekontrollis. Võib-olla esimene kord käib, edaspidi enam ei lähe. Et selliseid, see pingutus, see ravi näiteks haiglas viibimine ja see kõik on juba toimunud, see kallis teenus on osutanud, aga kuidas nüüd kindlustada seda, et tegelikult see odavam teenus, aga see, mis lõpuks selle tervise tulemise on jõudmise kindlustab, need visiidid ja ravime võtmised, et kuidas ka see tööle panna nüüd kõik koos. Nii et seda on vaadatud, muresid on ja tuleb parandada seda, toetavad nii need eellahendused, rahastamissüsteemi muutumine, et motiveerida sellist patsiendi raviteekonna tervikkäsitlust, et jah, analüüs on tehtud ja murekohad on kirjeldatud. Aitäh. Suur aitäh, lugupeetud minister, ettekande ja küsimustele vastamise eest. Austatud kolleegid, kuna kõnesoovijate nimekiri on ligemale sama pikk kui patsientide järjekord eri arstile, siis me peame garanteerima, et meil oleks aega kõik kõned ära kuulata. See viib meid hääletuseni, kuna Sotsiaaldemokraatliku Erakonna fraktsioon tegi ettepaneku pikendada istung aega kuni päevakorra ammendumisine, kuid mitte kauem kui kella 14.00. Austatud Riigikogu, panen hääletusele Sotsiaaldemokraatliku Erakonna fraktsiooni ettepaneku pikendada istung aega kuni päevakorra ammendumiseni, kuid mitte kauem kui kella 14.00. Palun võtke seisukoht ja hääletage.
Ettepaneku poolt oli 16 saadikut, erapooletuks jäi üks kolleeg. Me jätkame istungit ja nüüd on aeg kõnedeks. Esimesena palun Marika Tuus-Laul Eesti Keskerakonna fraktsiooni nimel. Suur tänu, head kolleegid ja külalised! Pikad arsti järjekorrad. Tegelikult on probleem ikkagi hoopis laiem ja selleks, et neid lühendada, tuleb põhjalikult ümber teha meie tervishoiu korraldus. Mäletate küll, et pea 10 aastat tagasi tegi Maailma Tervishoiuorganisatsioon WHO meile väga terava hoiatuse, et kui te niivisi jätkate, siis te seisate 10 aasta pärast silmitsi pöördumatute tagajärgedega. Tegelikult midagi ette ei võetud, kuigi hoiatus oli ülimalt tõsine, lasti vanamoodi edasi, pidevalt vähendati ravijuhte, patsient hakkas aina rohkem ise juurde maksma, järjekorrad pikenesid ja ei saanudki järjekorda panna, tehti nii-öelda kõik võimalike tõkkeid. Tänane valitsus otsustas koalitsioonileppes, et tervishoidu tuleb oluliselt raha juurde panna 220 miljonit 4 aasta peale. Selge on see, et aastaid alarahastatud tervishoid ei suuda ka praegu järjekordi oluliselt vähendada, aga me oleme suutnud lisarahaga selle olukorra protsessi halvenemise peatada. Aga ma küsin teilt, et millal hakkas patsient tundma, et ta enam arsti juurde ei pääse ja kui lõpuks saabki, pole arstil aega temaga tegutseda. Kus on see arst, kes uurib, näeb ja ravib patsienti tervikuna, mitte tükkide ja osade kaupa? Kas arstil on üldse võimalik visiidi piiratud ajaga otsida tema e-haigusloost üles pildid, eelevad analüüsid ja need kõik oma vahel mõtestada? Lihtsam on kirjutada uus saatekeri analüüsideks proovideks. Kus on selle vea algus? See kõik juhtus 20 aastat tagasi, täpsemalt 1998. aastal, mil mindi Eestis üle tervishoiuteenuse ostmisele erafirmalt. Arvati, et nii saab odavamalt, aga läks vastupidi. Mäletate küll seda aega, teksid väiksed ja suured äriettevõtted, suur ja väike haiglad, perearstikeskused, apteegi ketid formeerusid, kaotati polikliinikud ja hakati maksumaksjalt solidaarselt kogutud raha kantima lahkelt erafirmadesse. Just siis läksimegi nii-öelda arsti abilt üle tervishoiuteenuse osutamisele ja järjest liikuma pankrotti poole. Tänaseks juba ammu manalateed läinud Riigikogu liige Robert Lepikson kirjutas 2006. aastal, kui riik keeldub mõistmast, et meditsiiniasutused ei tohi olla äriühingud, vaid peaksid olema mittetulundusühingud, kus kogu teenistus kuluks siis siht otstarbelisele tegevusele ehk tervishoiuteenuse osutamisele, siis pole midagi imestada, kui haigemajad on aasta lõpuks kasumis, aga arsti juurde ja operatsioonil enam ei pääse, polevat raha. Ja ta ütles, et tuleb teha sõjaväeline ümberpöörd ja koondada kogu riigi poolt osutatav meditsiiniabi ühe omaniku ehk riigi kätte. Ka aparatuurihanked, vältimaks dubleerimis ja kõik muu. Madis Veskimägi Tõstamaa perearst on korduvalt neil teemadel sõna võtnud ja kirjutas mõne aasta eest, pean õigeks riiklikult üles ehitatud tervisekeskuste võrgustiku, mis tähendab elanike paiknevust, mis arvestaks sellega. Ja ta ütles, et tänapäevane haigla ei ole enam raviasutus, vaid õitse väri ühing. Peatagem turumajanduslik meditsiinikorraldus laususta. Ma ise olen neil teemadel mitu korda ja palju kirjutanud. Et näete, tegelikult teati juba aastaid tagasi, kuidas edasi minna, aga ei mindud. Ja tuletan siiski meelde, et kõik tervishoiuministri kohad olid palju aastaid Reformierakonna käes. Kordan veel, tänases äripõhises meditsiinikorralduses on arstid omavahel konkurentid. Arst enam ei jõua uurida patsienti, sest talle pole see kasulik. Tulus on teha analüüse, aparatuuriuuringuid, tomograafiuuringuid ja nii edasi. Küll haigekassa maksab. Ma ei süüdista arste, süsteem on selline. Tegelikult peame kiiremas korras hakkama rahastama ravitulemust, kus patsienti ravitakse kui tervikut. Tulemusi mõõdetakse tervise tulemi põhjal, mitte teenuse põhiselt.
Sellest on küll räägitud, aga kaugemale pole jõutud. Palun veel juurde lisaaeg. Palun, kolm minutit veel juurde. Veel kord edasi. Nii edasi minna ei saa. Riik pumpab eraõigusliku turumeditsiini nii-öelda järjest rohkem miljardeid juurde ja see kotisuu jääb igavesti avatuks. Tuleb luua riiklikult juhitav, kontrollitav tervishoiuvõrk, planeeritult, kasumi põhine meditsiin tuleb lõpetada, tulevad luua sihtasutused ja äriasutused peavad hakkama tegutsema ainult erakapitalil. Võtame eeskujuks Põhjamaade riikliku tervishoiu, sotsiaalne tervishoiu. Kindlasti tuleb lõpetada olukord, kus riik lubab perearstil välja võtta minimaalsel palka ja elada dividendidest. Kuidas saab olla nii, et arst ise ei panusta maksuraha süsteemi, mille baasil tervishoid eksisteerib? Kõik see vajab ülemineku aega. Praegu tuleb teha kindlasti perearstidele pikendada tööaega peale tööpäeva lõppu ja nädala vahetusel peaksid nad vastu võtma kiirabi kõrvale vältimatu abi. Soomes on näiteks kaks perearsti selle sama nimistu peale, töötavad palju pikemat aega. Arsti on vaja juurde. Külvar Mand ütles, et võiks olla paraleel uks ka kiirabile. Ühest uksest lähevad kiirabi, vajavad teisest teised. Aga igal juhul me ju teame umbes palju ravijuhte mingi diagnoosiga on ja me saame seda kõike riiklikult ette planeeritud rahaga teha, et me planeerime täpselt ette. Perearst ei peaks olema ettevõtja, sisuliselt tulekski endised polikliinikud, praeguste tervisekeskuste näol taastada, kus ei oleks konkurentsi ja arst saaks tegeleda ravimisega. Ja Madis Veskimägi artiklist veel üks lõik, meedik muutuks ettevõtjast palgasaajaks. Meedikule jääb erialan töö, kõik muu, aga oleks lahendatav tugistruktuuridega. Nii et ma arvan, et selle olukorra kirjeldamisest ja niisuguste kosmeetiliste paranduste tegemisest enam ei aita. Meil pole selleks aega. Meil tuleb teha kardinaalne muutus ja minna üle riiklikult juhitavale ja kontrollitavale tervishoiusüsteemile. See hoiaks raha kokku ja annaks parema võimaluse ravida. Aitäh teile! Sotsiaaldemokraatliku erakonna fraktsiooni nimel Helmen Kütt, palun! Austatud eesistuja, lugupeetud sisukate ettekannete esitajad, head ametikaaslased! Tänan sotsiaaldemokraatide nimel ja poolt suurepäraste ettekannete ja ülevaadete eest. Tänane arutelu, kuidas lühendada ravijärjekordi, ei ole kindlasti lihtsalt vastatav. Keerulistele küsimustele ei ole pea kunagi lihtsaid lahendusi. Juba probleem on ole erinevaid tahke haarav ning selleks, et lahendusi otsida, peame vaatama ja nägema suuremat pilti. Vaatame siis, millises seisus me riigi ja rahvana oleme. Rahvastiku tervise arengukava 2009-2020 üldeesmärk on, et tervena elatud aastate arv kasvab Eestis aastaks 2020, meestel keskmiselt 60 ja naistel 65. eluaastani. Ning keskmine eeldatav eluiga pikeneb meestel 75 ja naistel 84 eluaastani. Tervena elatud eluiga oli 2006. aastal Eestis naiste puhul 58,7, meeste puhul 54,2 eluaastat. Võrdluseks Eurostati andmetel oli Euroopa Liidu keskmine näitaja naiste puhul 63,3 ja meeste puhul 62,6 aastat. Ehk naiste puhul on Eestis tervena elatud eluiga madalam ligi 5 aastat ja meeste puhul madalam koguni enam kui 8 aastat. Eeltoodud vaadates ei ole vaja öelda täna, et kõik on meie tervishoius halvasti. Me ei saa öelda ka seda, et kõik on suurepärane. Suur pilt kujuneb väikestest tegudest ja otsustest ja seda on läbi erinevate valitsuste halvemini või paremini ka tehtud. Eesti tervishoiu kulutused 2016. aasta andmetel olid 6,7% SKP-st. OECD keskmised tervishoiu kulutused 2016 aga 9,0% SKP-st. Võrdluseks teiste riikide rahaliste vahenditega teevad meie tublid ja targad perearstid, eriarstid, õed, hooldajad ja teised meditsiinisüsteemis töötavad inimesed suurepärast tööd, tunduvalt väiksemate rahaliste vahenditega. Eesti solidaarne ravikindlustus, kus nii lapsed ja eakad on kindlustatud tervishoiuteenusega, on ainuõige ja võimalik. Mure on aga selles, et ligi 100 000 tööealist inimest on kindlustamata, kas siis lühiajaliselt või täiesti, ja neil on tagatud vaid erakorraline abi. Kas siin ei ole ka võimalik üks vastus, miks nii suur on pöördumiste arv erakorralise meditsiini osakondadesse? Lähiaastatel vähineb tööealist elanike
arv Eestis keskmiselt 4800 inimese võrra aastas. Eesti Panga andmetel on meil 15 aasta pärast tööjõuturul ligi 75 000 inimest vähem kui täna. Seega on inimeste tervis ja võime panustada pikaajaliselt ühiskonda järjest kasvava tähtsusega. Euroopa Komisjon märgib oma töödokumendis, et kuigi Eesti elanike tööhõive määr on Eesti Liidu Euroopa Liidu keskmisest kõrgemal tasemel, ei ole inimeste tervislikel põhjustel tööturult lahkumise tendents vähenenud. Kahetsusväärselt oli 2016. aasta 10. õnnetuste rohkem. Tööl kaotas elu 26 inimest. Töövõimetuslehti võeti 7037 korral, mida haigekassa hüvitas enam kui 4 miljoni euro osas. Rääkimata sellest, et tegemata jäi 1,3 miljonit töötundi. Tõsi, 2017 oli tööõnnetuste tõttu elu kaotanud vähem, aga murekohaks on tööõnnetuste suur arv kindlasti nii inimeste kui riigi seisukohalt vaadatuna. Mis siis on tehtud ja mida oleks vajalik veel teha? See, et haigekassa rahastus panustab ikka veel suures osas tagajärgedega tegelemisse ehk ravisse ja väga vähe ennetusse, ei ole kellelegi saladus. Kui haiguse ennetamine on kordades odavam ühiskonnale ja rääkimata inimese elu ja tema perekonna elukvaliteedile. Teadmata pole ka see, et juba enam kui 10 aastat tagasi räägiti Eesti arstide ja teiste meditsiinitöötajate poolt, et vaja on suurendada rahalisi vahendeid tervishoidu, kui vaid töötavate inimeste maksud. Sellest rääksid ka poliitikud, kui alles tänane valitsus planeeris eelarve strateegias 2018-2022 haigekassale täiendavad rahalised vahendid. Tervishoid saab järgmise 5 aasta jooksul tervishoiuteenuste kättesaadavuse ja kvaliteedi parandamiseks ning järjekordade vähendamiseks lisaraha, millest sellel aastal 34 miljonit eurot ja järgmisel aastal 41 miljonit eurot. Eriline tähelepanu saab olema lastel, kelle ravijärjekordade lühendamine olgu prioriteediks. Geeniprojekti jätkamiseks, palun lisaaega. Palun, 3 minutit juurde. Eraldati 2019. aastaks kokku 3,55 miljonit eurot lisaraha, mis lisanduvad baasis olevatele vahenditele. Vahendid vajalikud siis personaalmeditsiini arendamiseks ja selle peeguste ennetuse ja ravi tõhustamiseks. Jätkatakse geeniproovide kogumist ja geenikaartide koostamist. Alates 1. jaanuarist 2018 saavad ettevõtjad panustada maksuvabalt oma töötajate tervisesse 400 euro ulatuses aastas. Kuni 2018. aastani oli ettevõtte investeeringud masinatesse ja seadmetesse maksuvabad, kuid töötajate tervisesse panustamist karistati erisoodustusmaksuga. Muidugi võiks summa 400 eurot suurem olla, kuid algus on siiski tehtud. Kindlasti ei ole vähetähtis see, et üle Eesti valmib enam kui 60 tervisekeskust. Suurem koostöö perearstide ja eriarstide, aga tervishoiuasutuste vahel tagab inimestele, kes abi vajavad parema ja kiirema abi saamise. Tervisekeskustes töötavad meeskonnad on võimelised juba esmatasandil pakkuma pöördujaile rohkem erinevaid tervishoiuteenuseid. Õdedele suuremate õiguste andmine on seadustatud, täna on sotsiaalkomisjonis laual eelnõu, mis annaks ka perearstidele suurema rolli ja õigused. Selle eelnõu menetlemisel on Eesti perearstide selts olnud väga toetav ja peab sellist võimalust äärmiselt oluliseks. Inimeste omaosaluse vähendamiseks on muudetud nii hambaravihüvitise süsteemi kui ka ravimihüvitise maksmist. Lihtsalt üks näide. Kõrge omaosalus kuluga soodusravimite täiendavaks ravimiürituseks on tuleval aastal nähtud ette ligi 9 miljonit eurot. Selle aasta 10 kuuga on hüvitist saanud 110 000 inimest ja hüvitist on välja makstud 6,4 miljonit. Jõuan välja tuua vaid üksikud probleemid, aga need on väga olulised ja need vajavad lahendamist. Esiteks, mõttemalli muutus ja suurema vastutuse võtmine inimestel enestel ja arusaame terveks olemisse ja jäämisse läbi toitumise, liikumise ja regulaarse tervisekontrolli, siis kui pole veel probleemi, ehk ennetusse tasub panustada, seda nii lastel kui täiskasvanutel. Sõel uuringutele pääsu tagamine ka haigekassa poolt kindlustamata isikutele, sest ennetada ja varaselt avastades on ravitulemused kui elukvaliteet paremad ja ühiskonnale kulud väiksemad. Kuna vähki haigestunute arv on kogu maailmas kasvutrendis, siis kindlasti on Eesti jaoks hädavajalik pikaajalise vähistrateegia väljatöötamine, sest oleme täna riikide hulgas, kus sellist strateegiat pole. Mure haigekassa poolt kindlustamata tööealiste inimeste osas. Tervishoiu ja hoolekande teenuste omavaheline side on täna nõrk, kui mitte öelda hetkel pea olematu. Erineva rahastuskeemi tõttu on surve all kallistele teenustele põhjendamatult suur tung, kuna need on abivajajatele väiksema omaosalusega, kuigi mitte alati kõige sobivamad. Suur lootus on siin Viljandi haiglas piloteeritaval projektil. E-lahendused. Ja lõpetuseks.
1991. aastal lõpetas oma sajandi kirja paavst Johannes Paulus II järgnevalt. Tsitaadi algus. Kunagi oli otsustav tootmistegur maa, illem oli selleks kapital. Täna on otsustav tegur inimene ise. Tsitaadi lõpp. Hoiame inimesi, töötame selle nimel, et iga abivajaja saaks õigel ajal, õigele teenusele, iga inimene loeb. Aitäh! Järgides algatajate ettepanekut annan järgmisena sõna Isamaa fraktsiooni esindajale Priit Sibul, palun. Aitäh, austatud istungi juhataja, palun ka lisaaega. Palun, 3 minutit juurde. Selle küsimuse olulisust ja ulatust mõistame kõik ühtviisi. Lahenduse osas sellist üksmeelt olla ei saagi. Probleem on nõnda oluline, et Tallinna Ülikooli inimõiguste dotsent Mart Susi sõnul võib see tipneda inimõiguste rikkumisega. Rahvusvahelise inimõiguste teooria leiab Susi sõnul, et meditsiini puhul pole tähtis, kas tegemist on avaliku või erahaiglaga. Kõigil on ühtviisi kohustus inimõigusi tagada. Tsitaadi algus. Meil on probleemiks pikad eriarsti järjekorrad ja kui õnnestub tõendada, et just seetõttu on inimene kaotanud elu või tervis oluliselt halvenenud, siis saame öelda, et tegu on inimõiguste rikkumisega lisasta. 2015. aastal oli 12,7% Eesti elanikest katmata ravivajadus, selgus Euroopa Komisjoni Eesti terviseprofiili 2017. aasta ülevaatest. Seda peamiselt pikkade ravijärjekordade tõttu, kuid vähemal määral ka maksumuse või sõidukauguse pärast. See näitaja oli Eestis Euroopa Liidu kõrgein. Läinud aastal hindas 10,5% inimestest, et nad ei saanud vajalike tervishoiuteenuseid pika ravijärjekorra tõttu. Eestis on erinevalt teistest liikmesriikidest katmata ravivajadus probleemiks kõigis sissetulekurühmades, nii väikestes, keskmiste kui ka suurema sissetulekuga inimestel. Eesti sissetuleku kvintiilide vahelised erinevused on väikesed, sest peamine takistus teenuste kasutamisel ei ole ainult nende maksumus, nagu ütlesin, vaid ka füüsiline kaugus ja järjekorrad. Ambulatoorses ravis oli eelmisel aastal 9 erialal 33 kvartalite keskmine ooteaeg pikem kui lubatud. 54% patsientidest ettenähtud ooteajal ei saanud ambulatoorsele ravile. Huvitav on ka see, et haigekassa ega haiglad ei pea arvet selle üle, kui palju on selliseid patsiente, kes end järjekorda panna ei saanud, sest vabu visiidi aegu lihtsalt ei olnud. Ehk siis järeldame, et patsientide rahulolu uuringud on ebausaldusväärsed, sest uuritakse ainult neid, kes nii-öelda löögile on pääsenud ja teistest ei tea me kahjuks midagi. Kui lisada, et on ka mõned statsionaarse ravi järjekorrad, mis küünivad ooteajaga aastatesse, siis on siin riigis miskit mäda. 1. jaanuari seisuga statsionaarse ravi ooteaeg Ida-Tallinna keskhaiglas ortopeedia erialal oli näiteks 658 päeva. Analoogne seis iseloomustab Lorre eriala, kus ooteaeg Tartu Ülikooli kliinikumis oli 608 päeva. Kokkuvõttes ei saanud aasta alguse seisuga lõpetatud ooteajal statsionaarsele ravile 20% ja päevaravile 28% patsientidest. Nõnda selgub riigikontrolli raportist. Tööealiste inimeste arvu vähenemine, rahvastiku vananemine ja tervishoiuteenuste kulude kasv seoses tehnoloogiaga ja palgasurvega sektoris on need tegurid, mis suurendavad survet meie tervishoiusüsteemi rahastamisele. Eriarsti abi kulud rahvastiku vananemise tõttu kasvavad umbes 17 miljoni euro võrra aastas. Teisi sõnu kulustruktuur muutub. Siiski teadmiseks, et üksnes 0,7% Eesti elanikest peab teenuse maksumust teenusele juurtepääsu takistuseks ning sama väike osakaal selle geograafilist asukohta. Ja muidugi, järjekorrad peavad olema, siis järjekorras on tõenäoliselt siiski vaesemad inimesed, sest nad ei suuda tasulisi teenuseid tarbida. Katmata ravivajadus on ühtlaselt suur kogu ühiskonnas, aga see mõjutab siiski rohkem kehvamal järjel olevaid inimesi. Erakond Isamaa järeldused sellest on see, et lisaraha ei ole ainuke lahendus, see tähendab, et on tegemist komplekse murega, mida tänane arstiabisüsteem ei võimalda hallata. Järelikult on meil vaja süsteemselt läheneda ja leida uudsed võimalused, ilmselt koos paradigma muutusega arstiabi kohast meie tervise kaitsel. Teiseks, teenuse maksumus iseeneses on turumajanduses mööda pääsmatu. Ka raviteenuse elus hoidmine tähendab kulutusi ja need korvatakse läbi hinna.
Samuti füüsiline kaugus on möödapääsmatu tegur. Enamgi veel, kui soovime infrat riigis arendada, siis on see ainult positiivne. Me peame nendega leppima ja enamgi veel peame toetama nii turumajanduslikku mõtlemist kui hajaasustust üle riigi. Seega peame tegelema kõikide põhjustega, mis tekitavad järjekordi, sest see on süsteemi mure ja see ei ole mitte mõni eelnimetatud möödapääsmatu tegur. Neljandaks, hoomatavad järjekorjad tekkisid masuajal, ehk siis arvatavasti järjekordadega püüti reguleerida ravijärjekordade pikkust. Muuhulgas pikad ootajad annavad tunnistust süsteemsetest probleemidest, raviprotsesside halvast koordineeritusest, motiveerimata esmatasandist, nõrgast koostööst COVID-asandil sotsiaalhoolekandesüsteemiga, aga sellest kõigest on siin juba pikalt ka enne mind räägitud. Kui kulustruktuur on muutumas, see tähendab vanemaealiste raviteenuste osakaal pluss tehnoloogia kallinemine pluss sektori palgasurve kasvab, siis täna peaksime mõtlema rahastusallikate paljususe peale, nii subsidiaarsuse kui ka solidaarsuse mõttes. Eeltoodust järeldub, et lisaraha ei lahendab meie probleeme, ka riigikontroll jõudis sellele arusaamisele, vaid peame oluliseks paradigma muutust. Esmatasandi tugevdamine, seda sellisel moel, et iga inimene oleks partner, lepinguline partner oma perearstile koos kohustuste ja vastutusega. Sellisel juhul motiveerime esmatasandit tegutsema nii tervise kaitsel kui haiguste ära hoidmisel ja õigeaegsel märkamisel ja kõik osapooled mõistavad oma rolle. Inimeste teadlikkuse tõstmine, mitte loosungite suuruse, vaid meie riigile kohaste IT-vahenditega oma tervise jälgimisel, infovahetamisel perearstiga, õigeaegse saatekirja ja konsultatsiooni saamisel. Ja peamine, tervishoiusüsteem peab töötama kui tervik, alates perearstist lõpetades opereeriva kirurgi ja sellele järgse taastusravi personali ning kohalike omavalitsuse sotsiaaltöötajatega. Teisisõnu, kui inimene pöördub esmakordselt arsti juurde, siis olles tervishoiusüsteemis juba sees, korraldab viimane kõik vajalikud uuringud kuni taastusravini ilma inimese alandamiseta erinevas registratuurides, erinevate paperite ja ilma jooksutamiseta. Lõpetuseks. 2017. aastal pöördus EMO-sse umbes 300 000 inimest, ehk iga neljas Eesti inimene. Kokku pöörduti EMO-sse 462 000 korral, mida on 13% enam kui 2010. aastal. Siin kohal peaks just ütlema, et ei tahaks olla nõus väitega, et perearsti praksiste algkvaliteet ja eriarstiabi järjekorrad sunnivad patsiente pöörduma EMO-sse. Pigem ikka kogu meie tervishoiusüsteemi ülesehitus tahab tõsist revisjoni alt kuni üles tipuni välja. Arvame, et riigi sise- ja välisturvalisuse tagamise kõrval on meie tervishoiu korrastamine ja selle paradigma muutmine prioriteet. Ja seda nii oma inimeste töö- ja kaitsevõime tõstmisel, aga arvestades ka seda, et meie pensionisteem ei taga elukvaliteedi säilitamist seenioriaas, tuleb järelikult töötada kauem ja nii kaua kui võimalik ning loomulikult nii tervelt kui võimalik. Edu meile tarkadeks otsusteks nii siin saalis kui kõikidele teistes ruumides, kus neid otsusid langetada tuleb. Tänan tähelepanu eest. Eesti Vabaerakonna fraktsiooni nimel Krista Aru, palun. Aitäh, härra juhataja, austatud esinejad, head rahvasaadikud. Ma jätkan Vabaerakonna fraktsiooni nimel siit, kus Isamaa esindaja Priit Sibul lõpetas, et tervishoiusüsteem ei saa muuta, muutes ainult ühte väikest osa või parandades ainult ühte lõiku sellest, vaid ilmselt on jõudnud kätte aeg, kus kogu see süsteem tervikuna tuleks üle vaadata ja mis vajab ka uut mõtestamist ja uut paradigmat. Nii et ma olen kõikide eelpool öeldud kõnelejate väidetega nõus, et vigu on mitmes kohas, et vead ja puudused ei ole süsteemis ainult ühes osas, kuid ma püstitaksin siin veelgi suurema küsimuse. Mida inimene vajab? Inimene vajab seda, et tal oleks kindlustunne. Et tal oleks kindlustunne ka selles osas, kui tema tervisega juhtub midagi, et ta teaks, kust ta saab abi ja millist abi. Ja meie väga eklektilises ühiskonnas, kus me räägime võrgustikest ja e-lahendustest ja kus kõik toimib
ja nagu ei toimi ja kus on väga raske aru saada, sest info on väga erinev, infot saadakse kätte väga erinevatest allikatest, on tegelikult väga suur küsimus, et inimesele ei anta ka seda kindlust või turvatunnet, kust ta täpselt võiks millal oma abi saada. Me võiksime paljusid asju öelda märksa lihtsamalt, selgemalt, julgemalt välja, et esimene koht, kuhu inimene läheb ja pöördub, on tema perearsti keskus. Et see perearst ja pereõde, kelle puhul on vaja vaadata esiteks üle tema töökoormus, see bürokraatia maht, mis praegu on langenud ka perearstile, seda ju tegelikult ei oleks vaja. Teiseks peaks olema siit edasi läbi mõtestatult tööle rakendatud see sama uus mudel, mida siin ka täna doktor Kaarma tutvustas, see tervisekeskus. Ja me ei tohiks ära unustada seda, et tervisekeskus võrreldena näiteks tõesti selle kunagise polikliinikuna, kus töötasid kõrvuti eriala arstid ja kus sageli aitas ju lihtne suhtlemine või üle ukse vaatamine, et kuule, kas sul on aega vaadata minu patsient selle kõrvaädaga üle, ei lasknudki tekida nendel järjekordadel. See tervisekeskuse mõtestamine ei peaks meil olema ka niivõrd keeruline, kuivõrd selle esimene ülesanne peaks ikkagi olema püstitatud lähtuvalt sellest, et inimesele peab olema teada, kust tema saab abi. Ja see tervisekeskus ei ole mitte osa võrgustikust, vaid see on meditsiini töökeskoht. Siis me saame edasi mõtiskleda, et kuidas on siis see kõrgema etappi ravi, kuidas sinna ja võib-olla polegi sel tervisekeskusest. Ja ilmselt ei olegi vaja sageli edasi saata. Kõik see õige suund sellele geeniravimile, mis võib olla kunagi 25 aasta pärast, võib-olla ka 5 aasta pärast, annab loodetud tulemusi. Me peame sellesse uskuma, aga samas ei tohi me seda ka ära unustada selle majandusliku poolt. Ja juba enne, kui seda ja täiesti selgelt juurutada meie meditsiinis ja üheselt sellele üle minna, peaksid olema meil need analüüsid, samas see sama õpetamise pool, uute arstide koolitamise pool, see peaks olema sellega vahetult kaasas ja sellesse sulatatud. See, mis paistab tegelikult sellest suurest küsimusest, kuidas lahendada ravi järjekordi. Palun lisa. Palun 3 minutit juurde. Siin taga paistab väga selgelt välja just nimelt selle tervikliku käsitluse puudus. Võib-olla ongi see paratamatus, et meie paradigma pidi vahepeal proovima teisi võimalusi, teisi variante, kuid kogu selles proovimise etapis on sageli ja liialt palju sisse toodud meditsiini kui äri. Ja see on tinginud ka seda, et meil on sageli haiglates suurepärased aparaadid. Kõik vahendid on olemas. Me ei jää mitte kuidagi maha sellest kõige kõrgemast standardist. Aga mida meil ei jagu? Meil ei jagu ühes kohas arste, teises kohas õdesid, kolmandas kohas lihtsalt ei olegi enam ka oskust, kuidas hoida neid aparaate pidevalt käigus. Ja see ei ole mitte midagi muud, see ei ole kellegi otsene süü, vaid siin on puudus just nimelt selles, et me sageli ei tea, et mida tehakse ühe otsusega ja kuidas see üks otsus mõjutab kõiki järgmise otsuse. See, mida oleks vaja kogu meditsiini mõtestamises, on just nimelt kõik see tarkus, mis on ju ka läbi meie arstiteaduse olemas. Me ei tohi ära unustada, et Eesti arstiteadus oli juba 20. sajandi alguses see, kes ütles need kuldsed laused. Aparaadid võivad olla, oskused võivad olla, aga eelkõige on arst
esimesest hetkest peale see, kes ravib inimest. Ja äri siin taga tuleb sellel hetkel unustada. Aitäh! Reformierakonna fraktsiooni poolt võtab sõna Hanno Pevkur. Aitäh, austatud istungi juhataja. Igaks juhuks küsin 3 minutit kohe ette. Palun, kokku 8. Head kolleegid, kes te olete veel jäänud kuulama, austatud minister ja külalised ja kõik, kes te kuskil veebiavarustes või muul moel seda ülekannet praegu veel jälgite. Kui me räägime ravijärjekordades, siis tegelikult peaks alustama sellest, et kas meil probleem on või ei ole. Ja vaadates erinevaid uuringuid, vaadates erinevaid tavalisi inimeste arvamusi, siis üldiselt Eesti tervishoid on ju hea tervise juures, aga kõige suurem probleem, mis meil tervishoius on, tõepoolest ravijärjekorrad. Tahaks saada kiiremini arsti juurde. See on subjektiivselt täiesti mõistetav. Objektiivselt me leiame kindlasti maailmas riike, kus saab kiiremini arsti juurde ja leiame riike, kus saab oluliselt aeglasemini arsti juurde. See seda siis kõikides arsti või tervishoiu etappides, et alates siis erakorralisest meditsiinist ja esmatasandist ja lõpetades siis tõesti eriarsti abiga ja juba spetsiifilisemate teenustega. Ma olen igati päri sellega, et ühe tervishoiu süsteemi ülesehitamisel ja ravijärjekordest rääkimisel tegelikult tuleb rääkida tervikust. Ja ei ole võimalik ühte osa välja lõigata ja arvata, et see lahendab kohe kas siis ravijärjekordade probleemi või ravikvaliteedi probleemi või mingisuguse teise tervishoius oleva väljakutse, vaid igal juhul on tervishoid üks tervik. Kui vaadata seda, et mida saab tulevikus teha, siis kindlasti on siin asju, kus Eestis on võimalik olukorda oluliselt muuta. Üks variant on rääkida minevikust, mis meil kõik halvasti on. Minu tänane sõnavõtt eelkõige keskendub tulevikule ja sellele, mida me tegelikult saame paremaks teha. Alustame sellest, et kuidas siis saada kiiremini arsti juurde. Loomulikult neid teid on erinevaid, aga vaieldamatult selliseid nii-öelda erinevaid komponente lahates. Tänasel päeval tundub, et ja teades ka süsteemi toimimist, on ära ütlemata oluline üleriigilise digiregistratuuri rakendamine. Jah, erinevad saiglates on ta olemas, aga sellist üleriiklikku tervikpilti meil jätkuvalt ei ole ja see tähendab seda, et inimesed on mitmetes kohtades eraldi järjekorras ja see tähendab sellist virtuaalse järjekorra teket. Mida veel saab teha? Kindlasti on võimalik oluliselt suurendada kaugkonsultatsioonide mahtu. Kindlasti on võimalik seal juures kaugkonsultatsiooni nii patsient arst suhtes kui arst suhtes, ehk näiteks perearsti konsultatsioon eriarstiga ja see läbi tegelikult siis eriarsti ressursi vabastamine ilma, et peaks siis panema patsiendi eriarsti järjekorda. Ma isiklikult olen sügavalt veendunud, et tegelikult üsna palju on võimalik parandada ka tervishoiu kvaliteedi mõõtmisel või ravikvaliteedi mõõtmisel ja selle sidumisel siis saadava tulemusega. Helmen Kütt mainisin korraks Viljandi haiglate seal kasutatavat uut meetodit, mis tegelikult nii-öelda oma sõnumis kannab ju väga lihtsalt eesmärki, et tegelikult inimene peab saama terveks. Et saada aru, et mõnel haigusel võib olla hoopis muu põhjus, kui lihtsalt haigusele peale vaadates ja diagnoosi pannes, et need põhjused on kusagil mujal ja lõppeesmärki ravimisel ei peaks olema see, et inimene saab haiglast välja, vaid ravimisel peab olema eesmärk see, et inimene saab terveks. Ja seetõttu tegelikult kõik võimalikud sellised meetmed selleks, kuidas me saaksime ravikvaliteeti paremini hinnata ja ravikvaliteeti paremini suunata, et see kindlasti on äärmiselt oluline. Mis veel? Igal juhul on vältimatu see, et esmatasand saab rohkem panustada täna kui senini.
ja see tähendab seda tegelikult, et eriarstisüsteemis jällegi ravijärjekordade probleem saab mõnevõrra leevendust. Esmatasandil sees on omakorda ju võimalus nii perearsti võimeid ja õigusi suurendada, kui teisalt on võimalik ka pereõdedele anda suuremat õigust ja see läbi kindlasti seda olukorda ka esmatasandil parandada. Patsientide teadlikus, üldse inimeste teadlikus. Üks asi on ennetus, kõik see, kuidas inimesed teavad oma tervislikku seisundit. Teine pool on see, kas inimene teab ka tervislikku seisundi parandamiseks tehtavaid kulutusi. Ehk see raviteenuse hind peaks olema patsiendile näha, aga tulles tagasi nüüd selle nii-öelda raviteenuse või patsiendi enda teadlikkuse juurde, siis no, siin innovaatiliste lahenduste kasutamine on vältimatu, et kui me räägime ka geenivaramusteks ja inimeste geenikaartide koostamisest, et siis sealt tulev lisainformatsioon on ju vältimatult vajalik selleks, et inimestele paremat ravi pakkuda. Kui rääkida sellest, et geeniandmetele oleks automaatne ligipääs nii perearstidel kui eriarstidel kui apteekritel, siis tegelikult see võimaldaks kindlasti paremat ravi määrata, see kindlasti võimaldaks inimestele õigemat ravimäärata, olgu selleks juba ka siis näiteks retseptide kirjutamisel, et mingid tüüpi ravimid sobivad paremini, mingid toimeained sobivad paremini, mingid toimeained on vaja vähem võtta, mingid toimeained on vaja rohkem võtta, sõltuvalt sellest, mida siis see geenikaart ravimite manustamise kohta või ravimite manustamise võime kohta ütleb. Nii et siin selgelt see innovatsiooni ja tuleviku suund nii inimeste andmete kasutamisel, mis puudutab inimese terviseandmeid, teiselt poolt juba inimese kohta kogutud andmeid, mis on digitaliseeritud, alates geeniandmetest lõpetades inimese enda personaalsete andmetega, et see infovahetus peab igal juhul olema oluliselt suurem, et me oleme tulevikuks välja pakkunud ka e-tervis 2.0 või sellise nii-öelda uue põhimõttelise lähenemise ka e-tervisele, aga no, see on vältimatu suund. Tahaks kindlasti veel öelda seda, et meil on riigina võimalus ka sellised väiksemaid muudatusi teha, mis annavad oluliselt suurema mõju. Jällegi ravimite toime, ravimite mõju, et kui me teeme ravimit kättesaadavaks palju rohkem, mis meil täna on, siin on väga lihtsad muudatused võimalik teha, lubades Euroopa Liidus juba turul olevad ravimid ka Eestis käibele, et siis seda tuleks teha. Ja no, lõpetaks ikkagi veel suuremasse või kaugemasse tuleviku mõtleva sellise mõttega, et igal juhul kõik, mis puudutab tuleviku lahendusi, innovatsiooni ja IT rohkemat ja suuremat kasutamist, on vältimatu selleks, et me saaksime tegelikult nii ravijärjekordasid lühemaks kui ravikvaliteeti paremaks ja lõppkokkuvõttes ikkagi. Ravikvaliteet on see, millele tuleb rõhuda koos konkurentsi ja kõige muuga, mis sinna juurde käivad. Aga täpsemalt lugege Reformierakonna terviseprogrammist. Seal on kõik need ja palju paremad mõtted veel kirjas. Head päeva! Palun, Monika Haukanõmm. Suur tänu, härra juhataja, hea minister, head ettekandjad, head rahvasaadikud. Kui me vaatame meie põhiseadus, siis paragraf 28 ütleb väga selgelt, et igal eestimaalasel on õigus riigi abile tervise kaitsmisele. Kuid ainult riigi abile lootma jäädes oleks asi liiga lihtsustatud ja isegi, ma ütleks, natuke isekas. Sest tervis on meie kõige suurem vara. Kellele on seda natuke rohkem looduse poolt antud, kellele natuke vähem. Kuid seda meile antust olulisem on isegi see, kuidas inimene käitub oma tervisega, kui teadlik ta on, milliseid valikuid ning otsuseid ta teeb, kas need toetavad tema tervis säästvaid valikuid või mitte. Valikud, mida me hakkame tegema juba varasest noorusest, näiteks kehaline aktiivsus, tervislik toitumine, riskikäitumine, sõltuvusainete tarvitamine, vaimne tervis,
mõjutavad meie toimetulekut ja tervist hilisemas eas. Ning see, kui terve on iga üksik inimene, konventeerub nii isiklikuks rahaks, näiteks läbi oma osaluse tasumise, tasuliste teenuste tarvitamise või vähenenud sissetuleku, kui töölt on pidanud tervise tõttu eemale jääma, kui ka kõigi meie ehk tervishoiu rahaks. Inimeste valikud mõjutavad tervishoiule vajaminevaid summasid riigi tasandil, ravijärjekordi ja toetavate teenuste vajadust alates abivahenditest kuni hoolduseni, ületades sektorite piire, minnes tervishoiust üle ka hoolekandesse. Tervisega seotud käitumise muutmine ei ole muidugi lihtne. See on pingutust, aega ja järjepidevust nõudev protsess. Puuduvad ühtsed ja lihtsad lahendused. Jah, ainult teadlikkuse suurendamisest ei piisa. Ainult üksik tegevustest ei piisa. Ressursside juurde pumpamisest ainult ei piisa. Kõhutundest ei piisa. Kuid ma ei taha öelda, et ainult inimeste käitumisest sõltuvad ravijärjekorrad. See oleks liiga lihtsustatud lähenemine. Vaja on, et iga tasand täidab oma rolle. Lisaks inimestele haridusasutused, omavalitsused, tööandjad, perearstid, haiglad, erakorralise meditsiini osakonnad ja nii edasi. Kui me ravijärjekordadest rääkides keskendume ainult tervishoiule ja sellele tasandile, oleme me võitluse kaotanud. Kuid kuidas siis vähendada ravijärjekordi täna ja tulevikus? Tooksin välja kolm punkti. Esiteks, tervisekäitumise toetamine ja soodustamine, haiguste ennetus ja varajane märkamine ja sekkumine koheselt. Tuleviku Eestis peaks olema popp suhtumine. Terve olla on hea. Vaadates haigekassa eelarvet, siis ennetusele kasutame me umbes 4% ja ravile 96%. Need numbrid on kõnekad ja pikemas perspektiivis on vaja oluliselt enam suunata vahendeid ennetusse, et mitte tegeleda hiljem kalli ja tihti tagajärjetu võitlusega. Kuid ennetus pole ainult haigekassa rahastuse küsimus, vaid, nagu ma juba ütlesin, palju laiem teema, alates lasteaiast kuni tööandjateni. Sama, kui me oleme alustama tervisliku käitumisega juba lasteaias, siis samaga peab jätkama ka koolis, kus näiteks rääkima tulevad parimad spetsialistid oma aladelt. Üle ja ka ümber ei saa töökeskkonnast ja tööandjapoolsest panustamisest. Teiseks, raha efektiivsem kasutamine tervishoius. Selleks on vaja korraldada ümber haiglavõrk ning oluliselt enam tugevdada esmatasandit ehk perearstisüsteemi ja edasi arendada nii nimetatud e-teenuseid ja personaalmeditsiini, millega me oleme juba teistele riikidele jalgu jäämas. Praegu on meie tervishoid eriarsti abi poole kreeni, mis on just kui meie ajalooline pärand, kuid siit on vaja välja rabeleda ja liikuda esmatasandi tugevdamise suunas, kaasaegse meditsiini poole, kasutades kõiki infotehnoloogilisi lahendusi, mis on abimehed nii inimesele kui ka arstile. Palun 3 minutit juurde. Kõige selle saavutamiseks on aga vaja vähendada oluliselt bürokraatiat tervishoiuteenuse pakkujate jaoks. Tervishoiuteenuse parema kvaliteedi tagamiseks on vajalik muuta taas kohustuslikuks arstide kvalifitseerimise süsteem ning luua ravivigade vastutuskindlustus. Ning muidugi eriarstiabi rahastusel tuleb liikuda niinimetatud protseduuripõhiselt rahastussüsteemilt üle ravi edendamise põhisele rahastusele, mille eesmärk on motiveerida arste inimesi terviklikult hindama ja neile lähenema. Ehk siis edukas ravi on rahaliselt motiveerivam kui lihtsalt juhtumipõhine ravimine. Kolmandaks, tervishoiuteenuste kättesaadavusest. Selleks tuleks suurendada tervishoiusüsteemi säilenõtkust, ehk tervishoiukulude ja tulubaasi, ehk siis palgalt tehtavad maksetelt ja selle tõstmine, et me poleks nii kriitiliselt sõltuvad ja ohustatud majanduskriisist ja rahvastiku vananemisest. Säilenõtkuse parandamiseks on vajalik tõsta tervishoiuteenuse osutajate suhtarvu, see tähendab siis leevendada tööjõupuudust, et arstid ei oleks üle töötanud ja väsinud. Vaja on koolitada rohkem perearste ja nihutada fookus kitsalt haiguspõhiselt käsitluselt
multidistsiplinaarsete oskuste arendamisele. Kuid tervishoiuteenuste kättesaadavuse parandamiseks on oluline oluliselt parem eelselektsioon selleks, et patsient saaks õigel ajal õige arsti juurde. Ehk see, kes, kellel ja millal on võimalik näiteks minna kas või erakorralise meditsiini osakonda. Kuid tervishoiuteenuste kättesaadavuse parandamiseks on lisaks eelselektsioonile loomulikult vaja süsteemi raha juurde. Tänane 6,5% SKP-st ei võimalda kõiki kulusid katta ja meie eesmärk peaks olema Euroopa Liidu keskmine, ehk kuskil 9,5%. Kuid seda piiratud ressursside juures on tark neid lisavahendeid suunata ainult efektiivsesse süsteemi, sest ilma struktuurseid muutusi tehes ei ole mõtet ka raha juurde panna, sest ravijärjekorrad sellest lühenema ei hakka. Lisaks on meil vaja alternatiivseid tuluallikaid, näiteks alkoholiaktsiisist suunata osa ka tervishoidu ja teisalt suunata tervishoiu rahastuselt välja näiteks ajutised töövõimetuslehed või haiglate karbikulud. Ehk siis rohkematest allikatest rohkem raha tervishoidu sisse ning tervishoiuga otseselt mitte seotud kulud tervishoiukulutuste alt välja. Seega rohkem tervist ja selle hoidmist meile kõigile. Aitäh! Lugupeetud kolleegid, teatavasti Riigikogu arutelu lõpuks otsust vastu ei võta, kuid ilmselt oleme kõik ühte meelt, et täna siin kõlenud mõtted ja teave lisab rahvasaadikute informatsiooni selleks hetkeks, kui vastavad otsused on võimalik või vajalik vastu võtta. Ning veel, kui vähegi võimalik, olge terved!